ceurapai-ceurapai droe, teumanoe-manoe droe, saboh keureupôh pih hana masalah. Nyoe Teungku Kasem hana woe malam nyoe, hana si ka tuha. Meunyoe watèe muda bèk woe Teungku Kasem, inoe mantong ka teulat. Pih bèk kapeuéh luwa, ikab lé jamoe. Pat cit, kapeuéh ka sapa ngon dara aju sama nyan, sebagian teungku hana peue. Kapeuéh sapa ngon dara aju sebagian teungku. Meunurot droeneuh mak jeuet tapeuteungku droe deungon ata nyan? Kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe deungon buka ngon dumpo, ngon nyan hana peugah peuteungku keunan hai lam nyang teungku keunan. Oi lôn ka tuha lom uroe laén keuh bacut-bacut. Asai toe nyan roh meukeureuja. Nyang keujeuet mi dan sekalian asa syurga jaga nyan. Karena pakon? Iya jaga. Dalam agama Islam geupeurintah lé Nabi bak geutanyoe lam agama geuyue jaga watèe tapeukawen. Nyoe salah saboh untuk satu jalan untuk menuntut ilmu. Sama dengan taduek di meunasah, sama dengan di majlis taklim. Nyan geupeugah lé Rasulullah, saboh langkah neugrak dari rumoh neujak keunoe, saboh langkah. Geucatat pahala lé malaikat, pahala keubajikan, 70 rakaat solat sunat. Nyoe bèk neupike pura-pura, di ureueng geupike keu gura-gura nyang sagai. Jadi, saboh langkah tagrak dari rumoh tajak bak teumpat dakwah, malaikat geutuléh keubajikan nyan 70 rakaat solat, pahala sunat, solat sunat. Teuma meunyoe dari rumoh na neujak keunoe meu-300 meter atau 500 meter, padum ribèe boh langkah nyang neugrak. Dengan tidak ada kesadaran droeneuh, mi droeneuh ka geusimpan bonus oleh Allah untuk geukeumbalikan singoh watèe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi dengan syarat, meuhana naseb syarat han meurumpok. Syarat nyang pertama putra. Ureueng nyang jak dakwah malam nyoe jak keunoe harus berdasarkan minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Meunyoe lhèe boh faktor nyan na neupakè, hingga neujak keunoe mi dan sekalian, droeneuh ngon lôn sama-sama taharap reda Allah Subhanahu wa Taala, harus dan wajib keikhlasan. Kemudian terakhir sekali, teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Desa Pangwa, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Nyang keujeuet aneuk muda nyoe mi penting tabi lé geutanyoe sebagai tamotivasi lé geutanyoe, geutanyoe tuha-tuha. Karena miseue gampông Pangwa nyoe aneuk muda ramé, pemuda-pemudi ramé. Tapi hana kegiatan sapeue dalam bidang sosial, baik bidang agama, hana kegiatan. Vakum aneuk muda di sinoe. Nyan gampông nyan peureuséh that geupeugah lagée panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Jadi, mi dan sekalian, wajar ulama tasawuf neupeugah, tegak bangsa dan negara bak jaroe aneuk muda. Maka, geutanyoe muda peureulée arahkan aneuk muda, geutanyoe tuha, kita arahkan anak muda kepada jalan yang lebih baik. Tunjukkan lé geutanyoe tuha uswah hasanah kepada jih, supaya aneuk muda dihargai geutanyoe mi dan sekalian. Sabab ureueng dihargai na dua macam. Saboh macam dihargai lagée ureueng menghargai Rasulullah dengan akhlak. Saboh ureueng dihargai mi karena ya ureueng dipeumulia ureueng dengan akhlak, nyan mi dan sekalian gét that-that. Tapi meunyoe peumulia ureueng karena teumakot, nyan saban lagée ureueng peumulia ék asée. Geupeugah lé Nabi, "Wa ukrimar rijal mukhafata syarrihi." Jipeumulia karena teumakot, lagée ureueng peumulia ék asée. Beudôh asée itu ék barô, ilok lam parék dua ngon-ngon, ipeugah bak ngon. Nyang caci lom tanyoe, talom ék geutanyoe. Taijak manusia hai gilhô. Soe-soe nyang jak geulangkah bandum, soe-soe nyang jak geulangkah icukéh punggong ngon lé asée. Nyang ka eu keu nyoe mulia ék tanyoe hai gilhô lé ureueng. Padahai kon mulia, ya keu gata yaki teuh. Seandainya hana gata, ya tajak ék-ék tasipak bak muka. Jadi, uroe nyoe mi dan sekalian, geutanyoe bék ipeumulia lagée ipeumulia ék asée, karena ya. Maka dengan akhlakul karimah nyang peureulée tabangkit manusia. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Malam nyoe neujak deungoe dakwah dalam rangka memperingati lahé Nabi Muhammad. Nyoe lôn peusan ilée beuôk bak ureuëng inong, watée lôn peugah haba, droeneuh mamandum wajéb zikir. Makna zikir kon meuratéb, mak. Watée lôn peugah haba, droeneuh zikir. Zikir makna itu ingat nyang lôn peugah lé lôn. Walée teuh neuingat, kemudian nyang keudua pikir. Pike nyang neuingat nyan. Nyang keulhée tafakur. Makna tafakur neureunung nyang lôn peugah lé lôn. Nyan droeneuh alhamdulillah pasti mendapat ilmu. Pakon jeuet keu lôn pakat droeneuh lagée nyan? Ada dua hal, mak. Nyang peurtama, peureulée lôn peugah ilée bacut, lôn ka lôn tuoh situasi, kondisi, dan politik ureuëng inong jak deungoe dakwah, ka lôn tuoh nyan. Meunyoe pun salah, salah bacut, beda-beda tipis. Sabab lôn, lôn dakwah leubeh kureueng 44 thon ka lôn dakwah nyoe. Thon 80 ka mulai teurjun bak dakwah. Cuman dakwah uroe jéh hana saban lagée uroe nyoe. Uroe jéh asai lheueh tadakwah, meunyoe kon panitia idrop, ureuëng dakwah nyang uroe jéh. Lôn jumlah besar idrop lé polisi, lé SGI, lé Koramil bak dakwah masa Soeharto 81 goe. Nyan lôn kira ubit rayeuk, na nyang siuroe, na dua uroe, na nyang siminggu, na 2 minggu, 2 minggu hana, sigoe minggu. Mi dan ayah sekalian, nyang keujeuet uroe jéh hana ramé ureuëng dakwah. Padub-padub droe sagai. Meunyoe muspika geujak deungoe dakwah uroe jéh, kon lagée uroe nyoe geuék u balée, geuduek lam parék sagoe jéh, geulum ureuëng peugah haba, lagée ceurapée lum manok. Nyang keudua uroe jéh beda dakwah uroe jéh ngon uroe nyoe. Jadi, mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, ilôn watée idrop ipoh-ipoh si lé Koramil. Polisi hantom ipoh, tapi Koramil, na, sering. Karena watée nyan Indonesia rhot masa Soeharto, meunyoe ureuëng peugah haba kon politik, tapeugah nyang beunar. Nyan ikira subversif. Subversif nyan urusan tentara, urusan Koramil. Nyang keujeuet awaknyan bermasalah. Nyan di Ulim Pak Camat sebagai saksi, idrop ipoh, lôn tuan. Mi dan ayah sekalian, idrop Simpang Peuet Meureudu, meunyoe kon na almarhum Pak Jol ipoh si lé Koramil, iculok lam sel keunoe u kanto Kapolsek, Pak Muzakir Kapolsek watée nyan. Mi dan ayah sekalian, maka lôn tuoh ureuëng deungoe dakwah dari jameun keu jameun lôn dakwah sampoe uroe nyoe. Nyoe nyang na udeb lé ting lôn, lôn sagai sidroe teuk dalam dakwah, laén ka abéh maté mamandum. Mang dan lé ureuëng, droeneuh han maté, Teungku, maté cit. Geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang, ngon ka troh ajai maté keudroe. Teuma meunyoe teungoh tajak-jak lé barokon iboh paleuet tapakiban, nyan takira keunoe lotre bék beungéh nyan. Hai na ureuëng 10 droe lam moto, sweeping di Meureudu teungoh dua keunong paleuet, lapan treuk hana, kon keunoe lotre, keucuali keunong meusaboh moto. Keunong supir-supir, nyoe geutanyoe tok dua, takira keunoe lotre ju. Nyang keujeuet mi dan ayah maté, hon tajak maté. Miseue yo teuh adak yo pih maté. Tameudoa beupanyang umu, hana geuteurimong doa lé Tuhan. Meunyoe geuteurimong doa teuh panyang umu, ha ureuëng han maté-maté. Lheueh mugreb baca doa mandum, "Allahumma tawwil umurana." Ka hana maté-maté ureuëng. Man bék tameudoa, geuyue meudoa lé Allah, tapi bri heuet Allah Taala, kon heuet geutanyoe. Geuyue meudoa wajéb. Jadi meunyoe takira ka han maté, mi Soekarno han maté. Soekarno yôh gohlom maté na nimantong meunyoe tauko óh Samalanga panyang. Nang Soekarno yôh gohlom maté na nimantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Madadeh PRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Nyan keu lhée goe tamah bu habéh nan goe rafainahu. Watée troh ajai maté. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang di bawah jantung Tuanku Raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka troh ajal la yastakhiruna sa'ah, hana geupeulambat walau saat pun. Talôb lam punta beusoe, lôb hana geutham lé Allah, "Walau kuntum fi burjim musyayyadah." Tetap mati. Jadi mi nyang peureulée keuneuk peugah, geutanyoe maté nyoe sebagai pelajaran. Man di ureuëng geutanyoe uroe nyoe geupike teuh maté, ka keuh maté ju hana urusan lé sapeue, maka ureuëng hana yo sapeue lé. Jadi malam nyoe lôn peureulée lôn keuneuk peugah baroe neuh kon nyan. Peue cit Teungku? 44 thon ka lôn dakwah, mak. Kan ka lôn tu'oh ureueng inong jak bak dakwah. Ureueng inong jak bak dakwah mi lhèe boh, peuet boh faktor. Meunyoe na peuet boh faktor nyoe, nyoe ureueng inong betah deungoe dakwah. Nyang peurtama, geujak kalon teungku na ganteng, teungku dakwah. Nyang keudua, na muda teungku nyan. Nyang keulhèe, lucu watèe geupeugah haba. Nyang keupeuet, le geumeulagu teungku nyan. Meunyoe na peuet boh faktor nyan, ureueng inong 'et tingkat poh 12 ék geudeungoe dakwah. Tapi meunyoe nyan hana, nyan poh 11 mulai na peue lam punggong kaum mèt-mèt leubo ka peureulèe jak woe. Nyang keujeuet ka lôn tu'oh. Tapi malam nyoe lôn harab sangat mak bak droeneuh. Nyang ka trok keunoe, lôn harab lé lôn. Bèk neuwoe sigohlom abéh dakwah, walau neukalon lôn ka lagèe nyoe. Sabab nyoe peuet faktor hana bak lôn, meusaboh hana. Ganteng hana, muda hana, lucu hana, lagu pih tan. Lôn peugah lagak lôn hana lagak, lôn masa Soeharto watèe drop-drop lôn tanyong bak Teungku Ahmad Diwi arwah lôn. Teungku Ahmad Diwi lôn tanyong bak gobnyan, "Droen, Teungku, droeneuh idrop, lôn idrop." Beuluasan kubu, Allahummaghfir lahu. "Droeneuh idrop, lôn idrop, peue jeuet droeneuh idrop hantom ipoh, pakon lôn 'oh idrop, ikeue-keue droeneuh ipoh?" Ci neupeugah pakon. Geukhém Teungku Ahmad, "Heh, heh, bèk neukhém, ci jaweueb pakon." "Heh, heh," khém hana geujaweueb. "Nyoe meunyoe hana jaweueb, lôn jaweueb lôn, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh 'oh idrop hana ipoh lé awak nyoe, droeneuh lagak ureueng." Teungku Ahmad Diwi tari ureueng mi, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseureuek jagong, bahô keumang ureueng raya panyang. Kulét lagèe kunyueng masak kuneng. Nyai Samalanga meunyoe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureubeung ôk, 'oh taeu tanyoe agam galak taeu gobnyan. Droeneuh tari ureueng 'oh idrop hantom ipoh. Lôn hi keurungkong ureueng banci ruman, nyoe peue kon lôn tanyong. Geukhém Teungku Ahmad sampai ka geuwoe bak Tuhan hana geujaweueb. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, jadi peuet faktor nyan kan hana bak lôn. Beuthat lagèe nyan, Umi, bèk neuwoe gohlom habéh dakwah. Peue sabab? Sabab lôn tuan nyoe karab maté ureueng, ka 75 thon ka umu lôn, ka leubeh umu Ghalib 12 thon. Kulét akrot, kulét kakrot, atot ka leumoh, sigoe teuk teubiet geuntot, meuplueb talop lam tanoh. Lôn dakwah seuluruh ka lôn dakwah. Nyan thon baroesa u Jakarta ihôi lhèe boh komunitas, komunitas kupi Kesatuan Pidie. Ihôi lom dibalek lom keu lé komunitas Samalanga, yue dakwah keudeh. 'Oh nyan ihôi lom lé komunitas Bireuen, daerah RCTI keunan jak dakwah. 'Oh nyan jihôi lom keudeh u Malaysia, u Pasifik, Pulau Pinang. Aceh nyoe ban saboh nyan trok keudeh u Bakongan, trok keu ban saboh nyan ihôi di Aceh. Di Medan juga demikian, Aceh Sepakat Cang Panah, lôn jak diundang. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Nyang peureulèe nyoe kon keu bangga lôn peugah nyoe bak droeneuh, bèk salah. Lôn hana rasa bangga deungon hal demikian. Karena keumuliaan nyang Allah bri bak lôn meulalui droeneuh, keumuliaan geubri lé Allah keu lôn meulalui droeneuh. Meunyoe Allah peumulia, teutap mulia, Allah peuhina, teutap hina. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya. Biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi, bila lôn ka geubri mulia lé Allah, meunyoe hana lôn peutimang atra nyan, lôn jeuet keu meuruwa meubajèe asèe meusileue, geupeuék ateueh ulèe lé Allah, lôn treun nuju pageue. Jadi, lôn kon meurasa bangga atra nyan mi, hana. Sabab leubeh-leubeh lôn nyoe kon hana ureueng, lôn kon ureueng meukat ubat ni. Nyan lôn dakwah keudeh Malaysia, ban saboh nyan ipeugah Teungku Kasim jual obat kaki lima dari Aceh datang dakwah hari ini. Watèe trok lôn ka ilakèe meu'ah, "Lakèe meu'ah Teungku boh, kamoe peugah droeneuh ureueng dakwah." U Bakongan pih lagèe nyan, u Tapaktuan pih lagèe nyan, u Blang Pidie pih lagèe nyan, di Aceh Sepakat pih lagèe nyan. Kamoe lakèe meu'ah Prof, Prof ikheun keu lôn, Profesor Kasim. Nyan di Jakarta itanyong peue sikula neujak, hana neujak sikula, man pakon ikheun Prof, pakon ikheun Profesor. Lôn peugah ilôn kamoe di Aceh lagèe nyan mandum. Ikheun panglima, tapi nyan kanto hana, teuntra pih kon, tapi gobnyan panglima nyan di Aceh. Ikheun Abon Abu, beuet hana, pesantren pih tan, tapi gobnyan Abon, Abon igelar, nyoe ureueng kamoe Aceh. Ilôn hana sikula, iboh nan profesor lé ureueng. Kaum muslimin, lakèe meu'ah bak lôn, lakèe meu'ah Teungku kamoe peugah droeneuh ureueng meukat ubat. Sehingga lôn cok keusimpulan, lôn pike peue jeuet ureuëng ilakée meu'ah lôn ureuëng meukat ubat. Óh jak komentar Teungku Gasém meukat ubat, pakon ilakée meu'ah. Rupanya lôn teumeung rahasia, bandum ureuëng geupike nyoe ureuëng meukat ubat nyoe hina. Pandangan ureuëng gampông, ureuëng meukat ubat nyoe hina. Sehingga watée leupah geupeugah keu lôn Teungku Gasém meukat ubat, geulakée meu'ah. Padahai buet nyang lôn peubuet lé lôn hana hina. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah kheun Allah, lôn bi buet kah. Nyoe buet Allah bri. Lôn tahun 60-an na lôn keureuja di Medan peugét per moto. Per moto watée nyan peugét di Sukarame, 125 rupiah gaji siuroe, ongkoh moto Medan Samalanga mantong 350 rupiah watée nyan. Sigoe minggu trok tajak u Medan. Sibrah rumoh lôn tinggai di Jalan Japaris, na ureuëng bongkar-bongkar WC. Watée nyan geupeusapat péng lagée nyan bacut-bacut geukeubah. Óh ka sép geujak u Arab. Leupah gobnyan jak u Arab, ituléh bak moto gobnyan Haji Tai ipeugét. Péng beuh ék geujak u Arab. Teuma meunyoe lagée nyan cara keureuja, tabi peurbandengan ngon peujabat jak u Arab soe sah, keuneuk pike. Teuntée sah gobnyan. Jadi hana hina buet nyan. Jadi lôn rasa ureuëng gampông hina ureuëng meukat ubat. Lôn peugah meunyoe hina ureuëng meukat ubat, dokto peue meukat teuma pliek kon ubat. Ci neupeugah that. Peue dokto tadi ada nyang pliek ijok nyang kon ubat. Meunyoe meunan pakon jih hana hina, pakon lôn meurasa hina bak pandangan droeneuh? Nyoe kon buet hina, hina geutanyoe mi kareuna gasien. Hina beusi kareuna meukarat, hina manusia kareuna meularat. Lôn nyoe gasien maka hina bak pandangan ureuëng. Nyan meunyoe gasien kon meulôn droeneuh pih hina. Droeneuh nan aneuëk neuboh Abdullah. Nyan meunyoe hana péng, óh ijak u Teng Gadeng, ho nyang ijak ihôi lé ureuëng i Dolah. Watée tuha inék lah ikheun. Geubôh nan lé mak Ismail. Óh rayeuk ihôi lé ureuëng i Mae, watée tuha nék é peugah meunan. Tapeudong honda han jeuet ijak gob, teupo rangkeum ipeudong meutajak han jeuet. Geujaweueb ureuëng duek bak keudè kopi, atra i Mae ni lé maon, na geupeugah. Tapi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meuseujid watée mugreb, meujangak-jangak ureuëng. 3,5 M taboh yue moto, ibuka meujungkat sayeuep lagée peusawat udara keudeh. Pintoe lagée sayeuep peusawat keudeh meujungkat u langét. Supo moto hantom takalon. Geujaweueb Teungku Imum, atra si nyan Ismail Mauni, Teungku. Ka tajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wab na péng. Nyang keujeuet mi dan sekalian hina lôn kareuna gasien. Nyang lôn neupeugah kon nyan. Ka meuploh thon lôn dakwah rata peulosok lôn tamong. Nyoe neupeuduek dakwah i sinoe silih berganti, abéh teungku nyoe teungku puléh, abéh teungku puléh, tieb-tieb thon sabe na dakwah i sinoe watée lahé Nabi. Khauri meunan cit. Khauri Mulod di Aceh luar biasa iklik donya mak. Meunyoe i gob khauri Mulod 12 uroe Rabiul Awal icok siuroe, imé timphan tulo nyang meulhèe boh u keunan u langgar atau u surau, imé tèe saboh ceriek tèe jreungong lagèe iek beungoh aneuk miet, imé glah plastik meulhèe boh nyang keuh cungéng bacut basoe jép pajoh teumpat nyan. Itu memperingati hari lahir Nabi. Beda dengan di Aceh. Di Aceh ureuëng dakwah Maulud habéh-habésan dan ikhlas. Kemudian geupeugét dakwah juga ikhlas. Nyang jeuet keu masalah. Nyoe nyang jeuet keu masalah malam nyoe lôn peugah bak droe maka han lôn bi woe. Donya-donya karab kiamat. Tapi ingat uroe lahé Nabi tieb thon tuan hana absen. Khauri Maulud luar biasa. Peue jeuet teuma Nabi Muhammad gohlom taturi sampai ngon karab kiamat. Nyoe Nabi gohlom taturi nyang beutatiek thon tapeugah lahé Nabi, tapi ingat lahé Nabi gohlom turi. Pakon? Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh adak jeuet. Óh neujak bak dakwah bèk na mita peuet faktor. Bèk na mita lagak ganteng teungku dakwah, bèk na mita lucu dan lagu, nyang neujak na mita ileumèe. Sabab pakon? Bukti gohlom taturi Nabi na nyak wa. Ureuëng sering geupeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari." Geupreh Nabi geuduek bak ulèe titi. Ka tayue preh, Nabi sayang keu geutanyoe. Watèe datang malaikat Sukratul Maut geujak cok nyawöng Nabi Muhammad, geulisah Nabi. Muka-muka geuh hana meu'oh, mata-mata peunoh keu sigoe-goe saho, sehingga geutanyong lé malaikat, Peue ka buet that geudeh. Mantong cinta keu donya. Peue ka buet that, peue teuingat keu Fatimah, teuingat keu Hasan Husein, keu soe teuingat? Hana ya malaikat keu Nabi, keu Rasulullah. Nyoe na ureuëng peunceuramah nami. Meu'ah lôn peugah, kon sombong. Geujak peugah watée geutarek nama nyawöng Nabi Muhammad, meunyoe hana geugiduek lé malaikat, tuleueng-tuleueng sikét sahoe ipo. Nyan haba geujak. Nyan bak ceuramah. Sedangkan Nabi Muhammad geujak tarek nyawöng lé malaikat, Umi, amanah Allah Taala lakée izin bak Muhammad. Tanpa izin, bék katarek. Jadi, geutanyoe hana sadar tahina keudroe teuh Nabi Muhammad. Jadi, mak dan ayah sekalian hadirin nyang lôn muliakan, watée geutanyong lé malaikat peue geulisah that, peue susah, geujaweueb lé Nabi, kon keu Fatimah teuingat, keu soe cit? Keu Hasan Husein kon cit, keu soe? Keu umat. Umat lôn, sedangkan lôn mantong disinoe tieb-tieb uroe peubuet dosa, pakriban lôn singoh hana. Geuklik Nabi teuingat keu geutanyoe. Sehingga mi dan ayah sekalian, syeuruga Allah peugét han geubi ék ureuëng laén di dalam syeuruga. Watée Nabi Idris geutamong lam syeuruga geuuse lé Rasulullah, lé Allah Taala, "Lôn peuhareuem syeuruga keupada nabi-nabi laén sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga." Keumudian mi sayang that Nabi keu geutanyoe. Watée tapeugah, "Ya Maulana, ya Habibi," neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syeufaat keumudian hari. Geupreh Nabi, geuduek bak ulée titi. Singoh watée geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar mandum, bandum meulalui siratal mustaqim. Nyan rot nan, nyang lewat-lewat, nyang rhot-rhot keudeh, saboh jalan sagai sirat mustaqim nyan. Rot nan mandum jak, hana jak rot laén. Geutanyoe ka teupreh Nabi, Nabi geuduek lagée nyawa duek bak ulée titi, ka teupreh, geupreh umat, ka teupreh. Geuduek geupreh geutanyoe. Inoe dia jak-jak jroh keu, tapike awak mita seudeukah nyan awak. Hana turi Nabi, ka lheueh teupreh hana turi. Nyoe lagée lôn miseue, hana geuturi lé ureuëng panitia lé, ka keutingik-ingik droe keunoe lôn hana geuturi. Jadi meunan cit geutanyoe hana turi Nabi, Nabi ka geuduek geupreh tanyoe, tanyoe dia jak-jak tapike awak mita seudeukah bak meunan keudeh. Mi dan ayah sekalian, geutanyong lé ureuëng. Sabab nyoe na cerita saboh setelah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé Fadhi Al-Hakim. Sabab nyoe mi ilmu peureulée tapeugah, sabab neupatéh lôn peugah bak droeneuh. Islam uroe nyoe sedang tidak baik-baik saja, maka peureulée peugah akidah bacut. Ibeudôh bu jak cok boh bi. Jak cok boh birah. Bak birah sungkét lé beu ureuëng hana beungéh geuh. Sabab bak birah. Tapi meunyoe boh bi icok lé bui meuhana maté geupoh han teungeut éh. Pakon boh birah jak cok hana beungéh teuh? Pakon boh bi beungéh nyawa? Boh birah atra timoh keudroe, dai sungkét hana peue. Bak bi atra tapula, meuhana tapoh maté, beungéh teuh hék that tapula. Itanyoe uroe nyoe pakon hana cinta keu agama. Lahé bak ma teuka na agama, hana roh beujuang. Maka uroe nyoe rata sudut, rata pelosok, bawah atas, timur barat, teungoh dihancurkan Islam uroe nyoe. Itanyoe tenang-tenang saja. Nyang keujeuet Islam sedang tidak baik-baik saja, lôn peugah bak droeneuh. Nyang keupeureulee lôn peugah bacut atra nyoe, mungken sayang ngon treuk. Karena tak kenal maka tak sayang ke Muhammad, karena tak sayang maka tak cinta. Kaum muslimin keu agama meunan cit. Itanyoe mi dan ayah sekalian hana tateupeue agama lagée HP brok inoe ipeugét. Neuteu'oh HP brok mak? HP brok hanjeuet tameututôi gantoe casing. Bang ka meugantoe casing, peuduek HP na ka lagak, tameututôi, tatelepon, krek, krok, krek. HP lagak, casing lagak. Jadi Islam teungoh ilukis lagée nyan uroe nyoe, iluwa ipeugét. Contoh lôn peugah beuôk nyoe di Jakarta, lôn peugah untuk Indonesia. Mi dan ayah sekalian, nyoe lôn peugah bak droeneuh bacut. Ngat neutu'oh, bék neupike baik-baik saja Islam. Nyan barosa jiundang sidroe ulama besar lé Menteri Agama. Menteri Agama Yakut nyan Yahudi jih. Suara azan, suara asèe peugah. Kemudian jiundang asèe ureuëng dari luwa nanggroe barosa, ulama Katolik Yesus Kristus. Ipeutamong lam Masjid Istiqlal. Nyan Yahudi nyan pernah jiusul bak pemerintah Indonesia iyue perjalankan undang-undang LGBT. Sehingga perwakilan LGBT dari luwa nanggroe thon nyang ka lheueh pernah ijak keu Indonesia. Uroe nyoe limong boh partai politik di Parlemen Jakarta setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Lôn peugah ilée beu bak droeneuh teupeue LGBT, Umi, hana. LGBT, undang-undang yue peugét, jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet peureulée tapeugah bacut, supaya ureuëng ngat na mawas diri. Mak dan ayah sekalian, jiundang asai nyan barosa keu Indonesia lé Menteri Agama, isambot lé Imam Besar Masjid Istiqlal. Uroe nyoe jun, bui nyan pih ka jeuet keu Menteri Agama uroe nyoe. Nyang Imam Besar nyan, ka iangkat lé Prabowo. Icôm jaroe, icôm keuneng. Mi meuntah beurkah lagée icôm Abu Kuta Krueng. Padahai Masjid Istiqlal dengan gereja katedral nyang na di Jakarta dekat, berdekatan. Pakon han keunan iba? Trok keunan isambot dengan pengajian, ibeuet Al-Quran dalam masjid keu kafe nyan. Awaknyan ibeudah ibaca Taurat palsu di dalam jih. Tokoh-tokoh agama duduk bersama, mendengar baik-baik dan tokoh-tokoh Kristen. Nyang peureulée tapeugah lé geutanyoe, ho umat Islam nyang 90% di Indonesia? Saboh. Ketua BPIP, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, nyan jih Rektor Universitas Agama, Rektor Universitas Agama Islam. Kemudian, imeungaku keudroe nyoe, ipeudong pesantren, dibentuk tarekat. Maka icok jih lé Jokowi untuk BPIP, Badan Ideologi Pembinaan Pancasila. Tarek bendera merah putih, aneuk miet han jipakée jilbab, aneuk inong. Ipeugah lé jih musoh agama, musoh negara agama. Nyan ureuëng Islam. Maka peureulée lôn peugah bak mak bacut, Allah geunyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan Allah jauh-jauh hari ka geupeugah atra nyan, mak. Jadi, hana seunang Yahudi lom, meunyoe gohlom tapeugah peuringatan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe nyang peugah Tuhan. Agama, agama Tuhan, Yahudi, Yahudi Tuhan. Uroe nyoe mi meunyoe hana ibeudah Yahudi dihancurkan agama Islam, berarti batal Al-Quran peue nyang geupeugah lé Tuhan, han jeuet takheun sadaqallahul azim lé tabeuet, karena hana beutôi. Bila Yahudi hana ireuloh agama, hana beutôi Tuhan peugah lam Quran. Untuk membenarkan Al-Quran, maka Allah geupeulahé Yahudi reuloh agama, na beutôi haba lôn. Uroe nyoe mi takalon Yahudi reuloh agama, Umi, dijih punya dasar sayap, dua sayap. Dua boh sayeuep. Sayeuep nyang pertama, sebelah kanan Amerika. Nyan jih tugaih Amerika putra menghancurkan moral-moral generasi muda. Tugaih Amerika peureuloh moral. Sabab droeneuh lom nyoe hana iboh yum lé, maté dua uroe treuk. Nyang peunteng jaga aneuk miet. Nyoe aneuk miet di bawah umur. Nyoe jaga. Nyoe ipeurusak moral. Sigohlom ipeurusak moral, putra ipeugét, ibi perlindungan lé Amerika, lé Yahudi keu geutanyoe, perlindungan aneuk. Maka lhée boh faktor neusimak beugét. Iya atau tidak terserah, menurut pemahaman droeneuh masing-masing. Lhée boh. Nyang pertama, uroe nyoe di Indonesia ipeugét undang-undang perlindungan anak. Nyang keudua, ipeugét undang-undang anak di bawah umur. Nyang keulhée, ipeugét peulanggaran HAM. HAM ipeugét. Nyoe ban lhée boh nyoe atra Yahudi nyoe, kon atra ureuëng Islam. Lôn bi saboh cuntoh bak droeneuh. Uroe jéh lôn jak beuet, geupoh lé teungku dua krek awé rumoh. Seuhingga lôn pajoh ôn Quran brok, lôn uet ngat trang até hai dah geupoh. Ipeugah lé gob tapajoh ôn Quran trang até teuh. Nyan meunyoe tawoe tapeugah bak mak teuh ka geupoh lé teungku watée malam, umi geupoh lé ma teuh lom. Sibeuet ka beuet ka keudah geupoh teuh. Geupoh lom lé ma teuh. Uroe jéh, uroe nyoe cuba. Lheueh ipeugét undang-undang perlindungan anak atra Yahudi diperjalankan lé pemerintah Indonesia, kiban keujadian. Jok aneuk bak sikula. Icutit lé guru. Nyan beungéh yah. Salah-salah guru-guru masuk penjara. Maka uroe nyoe aneuk miet meulhö rumoh sikula meulhö aju, han jitangani lé guru. Salah-salah guru masuk penjara. Tajak beuet i rumoh, i rumoh beuet, geuwéng punyueng lé guru ka lé teungku kareuna batat. Tawoe beungoh geu-eu lé yah teupakan punyueng siagam mirah. Iwéng lé teungku. Peudeb honda jak teunak teungku, lakée poh teungku-teungku. Karena perlindungan anak ka berlaku. Tapoh keudroe teuh. Aneuk hai tem jak u blang, idrop lé polisi. Han jipoh-poh aneuk meulanggar perlindungan anak. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab tem malam teuh lam TV. Sehingga uroe nyoe aneuk miet nyoe ka bék jeuet keu bui dum. Ka itupat keukuatan, imeulhö sabe keudroe-droe lam sikula, ipeugah tawuran dan macam-macam dilakukan, guru tidak bisa berbuat banyak. Ureueng laén pih han jeuet tham. Nyoe jalan menghancurkan moral generasi. Ilindungi aneuk nyoe seolah-olah dipelindung, padahai kon, ini peureuleuh moral. Nyang saboh treuk anak di bawah umur. Anak di bawah umur ipeugét undang-undang Yahudi ureueng di Indonesia, 18 tahun ke bawah. Ka jelas dalam Islam aneuk di bawah umur 13 thon. Ka jelas. Tapi jeuet ikutak-patik lé Yahudi nyan. Sedangkan nyang peugét undang-undang DPR, DPR 80 persen Islam. Pat lôn peugah 13 thon di bawah umur. Aisyah geumeunikah ngon Muhammad, umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Muhammad bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. 13 thon Nabi di Jabal Kubis mi hana geuyue seumayang ureueng, hana geuyue puasa, hana haji dan hana zakat. 13 tahun hana sapeue na keureuja. 13 thon di Jabal Kubis Rasulullah neutanom lam beunak manusia hanya tauhid, tauhid, tauhid nyang geutanom 13 thon. Geuék Nabi u langét, geu-Isra Mi'raj, geuteurimong seumayang, puasa, zakat dan fitrah, geulakukan setelah 14 tahun, setelah akil baligh. Dalam agama Islam sudah jelas lahé bak ma teuh geuazan. Nyan tauhid geusak lam utak teuh. Hana talok huköm ubena. 6 thon, 7 thon, 8 thon gohlom talok huköm karena gohlom akil baligh. 14 tahun ke atas setelah akil baligh baru talok huköm kepada ureueng ka sampoe umu. Jadi meunyoe meunan, garéh bawahi Islam 13 tahun ke bawah aneuk di bawah umur lam Islam. Ipeugét peraturan pemerintah Indonesia uroe nyoe 18 thon di bawah umur. 18 thon. Ci buka kacamata, kalon beutrang-trang nyang peugét tawuran di sekolah uroe nyoe, SMA, SMK, padub thon umu. Tawuran, tarek celurit panyang-panyang, peudeueng panyang, jak honda meudua ploh boh honda. Balap honda di jalan, kaum muslimin tak gob soe nyang meurumpok, reuloh warong kupi, peubuet peue nyang galak, begal moto, cok HP, dan sebagainya, perzinaan macam-macam, mabök minuman dan sebagai jih. Ibeudôh polisi, jak drop polisi, polisi tak. Kemudian idrop cit lé polisi, berhasil ditangkap, dibawa ke kantor. Ternyata nyang tawuran nyan umu jih 17 thon 8 buleuen. Hana trok dua 18 thon lom. Nyan kategori polisi mantong di bawah umur, kembali pada orang tua, rehabilitasi. Ci neubuka kacamata uroe nyoe, soe nyang berbuat salah, soe nyang berbuat onar, soe nyang peugét macam-macam, hanya anak di bawah umur. Nyoe buet Amerika nyoe, jih sayap jih untuk menghancurkan moral. Kemudian bebas narkotika. Nyoe narkotika sabu-sabu hana gadôh, hana peue neupike. Maken treb maken le, maken treb maken le. Nyan di Samalanga, pesantren ubé raya, péng sabu-sabu lam warong kupi buet. Dan peugah hana iteupeue, han mungken ureueng hana iteupeue. Kadang-kadang cit peulara nyang ikira sumur air nyan, mata air. Kaum muslimin berbahagia. Mang geupeugah lé ureueng di Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu di sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé, kon di gampông droeneuh. Ma hana peue tameukat sabu-sabu, hana peue meukat ju. Idrop lé polisi jih, idrop. Ijok bak jaksa. Trok bak jaksa itulak bak hakim. Trok bak hakim isak lam penjara. Óh trok lam penjara isideh jeuet keureuja sama peugét pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Sabab ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong ipajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék. Nyoe soe keuneuk peugah, ci neupeugah sa. Ék neubeurantas. Oi, nyoe jinoe mi ekonomi péng peungaroh. Han itong péng teungku, kiban han itong péng peureulèe péng. Hana keunong cara maka han itong. Meunyoe keunong cara kiban itong sipeureulée péng. Tabeudôh tamé aneuk dara tu teuh gadeng, imat bak punggong lé aneuk agam ni, tatrom ni. Dah hai tatrom, pi tatrom. Padahai peue beungéh bak punggong imat, peue na keunong punggong nyang meulapék ngon luweue bah imat keudeh. Beungéh dah hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe, tayue lheueh aneuk teuh jih watée malam. Hai tong sen hana keunong cara. Meunyoe keunong cara bagi-bagi dua péng awaknyan. Ureuëng lam peunjara miliaran péng kirém keu ma, nyan kiban. Pura-pura hana teupeue. Meureutôh droe polisi dipecat masalah sabu-sabu. Jadi Minahasa dua aneuk bintang. Kapolda Jawa Barat dipecat pengaruh sabu-sabu. Han gadôh lé uroe nyoe atra nyan. Mi dan sekalian, itu lam gampông meunan cit. Ubai woe toke sabu toke éh ibi nyoe ibi seunang teuh. Kawani lom jih, hanjeuet peugah salah lom. Meunyoe jok péng 100 ribée, 1 juta nyan haram. Ambai peutuwa meu-100 juta nyan ka peugah seudeukah gob bi. Jadi mi lôn peugah nyoe hana lé, hana peupike. Neupreh dua uroe teuk lôn han lôn teumeung kalon. Droeneuh nyang tuha mi hana si mungken, tapi neupreh na. Hana treb lé Aceh nyoe ikoh takue ma jih maséng-maséng. Icok péng untuk hisab sabu-sabu. Na teujadi ka tagohlom ramé, tapi meunyoe bak gob sudah umum atra nyan. Perampokan, pencurian terjadi. Nyoe tugas Amerika. Sayeuep rawi Cina, sayeuep rawi Yahudi nyoe Cina. Tugas Cina peuanco ekonomi, peureuloh ekonomi. Kon Indonesia mantong, donya. Mi dan sekalian, Indonesia uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Cina kaya. Boh manok jih atur nyang tabloe lé geutanyoe. Maka ekonomi murat-marit uroe nyoe Indonesia. Hana harapan, utang 'oh takue teudong. Jokowi ngon Amerika lagée boh ngon kréh meugantung-gantung. Ngon Cina. Cina ipeutamong, saham Cina ipaké, utang 'oh takue teudong. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh. Indonesia payah mita péng lé Prabowo tiep thon uroe nyoe 800 triliun, bayeue utang 500 triliun bungong péng, 1300. Péng nyang ipeusapat dari pajak-pajak semuanya mendapat 3300 triliun. Bayeue utang 1300 tinggai 2000. Nyoe meugaji peugawée hana ngon bayeue teungoh. Nyoe ekonomi sudah mulai hancur. Nyoe tugaih Cina peureuloh ekonomi. Ijih inoe Indonesia leupah jai ka. Cina di Kalimantan, Cina Kalimantan Barat jih bandum nyan. Trok bak polisi ka Cina nyoe. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Jih meumandum 80% Cina di Kalimantan Barat. Wali kota ka Cina, baroesa ipeugah partai saboh partai Cina, Perindo. Sabab ipeugah lé awaknyan harus na parlemen untuk dapat menguasai Indonesia. Meunyoe na partai dapat menguasai Indonesia. Ipeugah partai Perindo saboh baroesa. Nyan Cina po. Meunyoe sempat berhasil itamong lam parlemen u Jakarta, thon ukeue 2029, icalon droe keu presiden. Meunyoe Cina calon keu presiden, lôn jamin meunang péng dum. Ureuëng geutanyoe si péng lam utak keu meunyoe pemilu keu nyoe teungku. Arwah Tusop, almarhum, Allahummaghfir lahu, geucalon droe bak bupati Bireuen. Ubena ulama i Aceh meudoa bandum beujeuet Tusop keu bupati. Lôn-lôn ikot berdoa, seumbahyang tahajud lom ilôn, beumeunang Tusop keu bupati. Watée nyan saingan dengan almarhum Saifan Nur. Jadi geutanyoe tameudoa beumeunang Tusop kareuna ulama keu bupati. Ibeudôh Saifan Nur watée malam, ya bagi 200 lam rumoh ureuëng, na 5, 500, na 6, 600, na 10, 1 juta. Ngon 200 Saifan Nur teungku meutumpok doa-doa u tanoh hana meunang Tusop. Nyan ngon péng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe meunyoe Cina calon droe beunang. Tapi insya Allah baroesa hana iteumeung partai. Ketua Umum Partai PKI nyan partai Cina di Indonesia, Teungku Batee, Danop, Komandan Operasi Wilayah Batee Ileuk. Sabab bandum peungaroh ekonomi, hai péng meuhator negarawan. Maka mi diperjualbelikan Islam uroe nyoe, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Akhé masa maséng saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukheh. Utang luwa nanggroe teudong, mi péng hana, rakyat gasien. Pat icok péng lé Prabowo? Indonesia hana gasien, kaya mendadak, kaya luar biasa Indonesia. Tapi jikut lé pancuri-pancuri Jakarta diperjualbelikan kepada Cina dan Amerika, sehingga rakyat sengsara. Di Aceh demikian juga. Nyoe bék tôp mata, bék pura-pura hana teupeue. Maka mi dan sekalian lôn peugah bak droeneuh, jalan satu-satunya 2025, seluruh barang jiék bandum. LPG 3 kilo ipeuék. Listrik jiék, pajak makanan jiék, seluruh barang jiék banmandum. Nyoe hana iék ipeugah Jokowi buleuen 12 u meusé ujeuen geuluwa bak pajoh ngeurunoe. Nyoe jipeugah. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, barosa calon nyoe lôn bi pandangan ilée keudroe ngat jeuet tatamong lam uswah hasanah Nabi, ngat tateumeung hikmah di dalam jih. Sabab Islam pengertian jih, pengajian Islam basyira wa nazira, kata gembira dan penakut. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, barosa calon presiden Anies Baswedan. Ipeugah lé Anies, "Kalau saya menang presiden besok, gratis pendidikan." Pendidikan gratis, hana payah biaya péng jak sekolah. Meunyoe menang Anies. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya menang menjadi presiden, gratis makan siang," gitu. Jadi ureuëng geupiléh Prabowo, hana piléh Anies, karena pre bu cot uroe. Nyan saboh tanda ureuëng hana lé harapan meugantung sapat ekonomi, preh banyan. Ekonomi ka reuloh, ureuëng ka gasien, peusikula aneuëk han ék lé, PKI akan bangkit kembali di Indonesia. Jokowi ka icabut tap MPR. Uroe nyoe nyang salah soe lam PKI, teuntara nyang salah, negara nyang salah, melanggar HAM. Nyan PKI jipoh tujoh droe jenderal. Kaum muslimin berbahagia, ulama-ulama Jawa Timur ipoh, ureuëng pesantren jipoh, macam-macam. Nyan hana masalah. Ka icabut lé PKI, lé Jokowi. Ka icabut tap MPR. Nyoe mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet inoe 200 droe aneuëk PKI na di parlemen. Peue ipeugah, "Saya bangga jadi anak PKI." Hayeue kan? Maka droeneuh peulalée droe aju mi, mudah-mudahan aneuëk droeneuh singoh akan ipoh droe karena moral sudah rusak, ilmu agama tidak ada. Ka. Meunyoe ka teujadi atra peue geupeugah lé Allah, "Walan tarda angkal Yahudu," Yahudi ka ireuloh agama. Peue atra tapeuseuneuk lé keunoe, tahasah parang tajak-tajak Yahudi. Hana geuyue nyan lé Tuhan. Kon nyan nyang geupeugah lé Allah. Kon nyan nyang geupeurintah bak lé Allah, peue atra cit. Meunyoe ka lahé apa yang Allah katakan, peue nyang geupeugah lé Allah ka nyata bak droeneuh uroe nyoe, meunyoe meunan Allah geubi ayat laén keu droeneuh ngon keu lôn. Peue ayat mi? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuëk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe amanah Allah. Na tapeubuet nyan? Hana mi. Keu Yahudi beungéh, budaya Yahudi pakai. Nyan saban lagée tui seumayang mat boh keureuja. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, neukalon teuk inoe kiban cara udeb generasi. Akhlak sudah tidak ada. Mi dan sekalian, nyoe polisi di Aceh uroe nyoe mantong ringan pekerjaan, neupreh dua uroe treuk. Tawuran di mana-mana terjadi, lagée bagot cit inoe. Uroe nyoe mantong aman-aman mantong. Mi dan sekalian asoe syeuruga, sebab Yahudi menghancurkan Islam, mi dan sekalian tugaih jih nyan. Cuman Indonesia han saban ngon ureuëng laén. Indonesia jipeulhô lé Yahudi Islam ngon Islam. Ipeupok Islam sama Islam. Maka timbul permasalahan di Aceh lagée nyan, pat laén pih lagée nyan. Sabe-sabe Islam dia tapeukafé keunoe, peukafé keudeh, sesat keunoe, sesat keudeh tapeugah. Padahai dia hana tapeukafé gob, "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Saboh akidah lôn ngon droeneuh, lôn seumayang peuet rakaat asa, lhée rakaat maghrib, dua rakaat suboh, peuet rakaat isya, peuet rakaat luhur saban. Lôn meunabi ngon Muhammad, lôn meutuhan ngon Allah. Lôn puasa teutap wajéb puasa buleuen Ramadhan. Hak jak haji teutap pada bulan Dzulhijjah. Kaum muslimin berbahagia. Maka peue nyang lôn peubuet nyoe sesuai dengan akidah kaidah Islam. Tapi hanya sedikit pemahaman-pemahaman yang berbeda. Isinan tapeukafé gob. Nyoe ureuëng geutanyoe. Maka dia selalu diadu domba. Nyoe lôn peugah ilée BO, uroe jih Jakarta ya keu Aceh. Pakon? Pakon Jakarta seugan that keu Aceh uroe jih mi pakon? GAM bersama rakyat. Ya, kesatuan ureuëng Aceh meusaboh lagée boh su. Nyoe uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat ka bicah 20. Tugaih Jakarta pukek pungong toh geunteuek tugaih Aceh. Nyak hana padahai, bèk ilée nyang hana ineuk bi, nyang ka meujanji hana ibi lé. Nyoe ka pernah meujanji keu Aceh 70-30, putra na ijok. 70-30, meunyoe huköm takira gata basa jameun na nyawa, 70-30, 70-30 nyan mawah bagi lhèe. Tanya, mawah bagi lhèe, 70-30, 70-30, mawah bagi lhèe. Ikheun lé Jakarta, saboh ilong dua ikèe, ka keutai tanyoe preh sampoe uroe nyoe hana teupot. Bandum icok keu jih, kan ka beutôi mawah bagi lhèe, saboh ilong dua ikèe, tan tanyoe. Nyang ka meujanji, meunyoe beutôi na beujalan UUPA, undang-undang pemerintah Aceh di Aceh, pilkada Aceh kon uroe nyoe, 2 thon nyang ka u likot. Hana lé. Sabab pakon? Hana lé dihargai. Nyoe na peugah lom lé ureueng, nyoe ureueng nyoe tajok u Jakarta hana peureulèe ureueng carông. Nyang peunteng u Jakarta dak bangai jeuet, tapi seumaloe, barang seumaloe. Nyan ban geupeugah. Ureueng bangai jok u Jakarta barang seumaloe. Jakarta nyan bèk lé ureueng bangai, ureueng carông jibak lam punggong. Jadi surah seupôt nyang salah pajoh ubat ni. Jadi mak lôn peugah bak droeneuh, seandainya ureueng Aceh uroe jih masa teudong partai pertama, lheueh tsunami Aceh, syuhudu wahdah fil kasrah, satu di antara yang banyak, piléh sidroe ureueng di Aceh. Ubena ureueng Aceh bansigom Aceh muafakat cok satu peuduek keu pejabat peumimpin di Aceh sidroe, laén dukung. Ya Jakarta, insya Allah Aceh siteungoh merdeka. Tapi meunan peuluang sudah ada, meurupah-rupah lagèe asèe rupah tuleueng. Maka mi ureueng dibola-bola lé Jakarta, mengaku atau tidak terserah. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh geutanyoe, bèk tapike pakiban, nyoe peureulèe peugah bacut. Sabab ureueng Aceh, mak lôn peugah bak droeneuh, itu nyang peureulèe tapeugöt kualitas ureueng droe teusendiri. Ka. Kaum muslimin berbahagia. Meunyoe kon Indonesia mak, ureueng jipoh lé kafé dum uroe nyoe. Contoh, Rohingya. Nyoe lôn bi pandangan ilèe bacut droe keu droeneuh mak, sabab nyoe tujuan lôn peugah, patéh kon keu droeneuh seubeunajih lôn peugah. Kon keu mak lôn peugah, keu soe cit? Keu aneuk-aneuk geutanyoe nyoe. Tapi meunyoe nyan haba tapeugah bak jih, ka hana itôh deungoe nyan. Lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak jih deungoe bacut-bacut. Nyan ban, nyan tujuan keu jih, keu droeneuh peue tapeugah sikarab maté teuma ipeureumeun teutalé lé awaknyan. Ka nyoe, ka aneuk droeneuh lé peugah nyan bak droeneuh peugah. Bèk neupeugah salah, sabab meunoe di ureueng peumahaman hana mak, hana paham ureueng cara tapeugah. Dia kana ureueng jameun hanjeuet talakée manyét geupeugah. Hareuem, bid'ah talakée manyét, peue tapeuingat ureueng maté, kana geupeugah meunan. Sedangkan geupeugah lé Nabi, "Kafa bil mauta wa'idah," maté nyan peulajaran. Meunyoe maté hanjeuet keu peulajaran, hana peulajaran laén. Keu soe peulajaran? Keu ureueng udeb. Kan keu ureueng udeb peulajaran nyan. Talkin manyét, geupeuingat manyét, tapi kon bak keu manyét, bak manyét geupeuingat keu ureueng udeb. Beudôh guru ibi mata peulajaran rumoh sikula, kon keu rumoh sikula. Bak rumoh sikula peulajaran, keu aneuk geutanyoe. Nyan, man ureueng ladôm hana paham. Lagèe jameun, mak droeneuh gata brat sakét nyoe, ié han leupah, abu han leupah. Nyoe kuba rumoh sakét meusiga minggu trok keudeh treuk diimpus, trok meusiga minggu trok keudeh jarum gantung meusiga minggu, irawat ideh nyan ka sehat tapuwoe lom. Geukheun lé mak teuh ilong bah maté rumoh mantong bèk kaba rumoh sakét likah. Sabab tapeugah bak ma teuh trok rumoh sakét jarum gantung, geupike lé gobnyan sira geuéh trok keudeh igantung geu ilèe barô ijarum. Peubuet rumoh sakét teuma kan bah maté rumoh mantong. Maka uroe nyoe hana ikheun jarum gantung, hei, bona impus. Nyang keujeuet mi ureueng meunyoe hana paham susah. Mupake sabe keudroe-droe awak hana peumahaman, padahai tujuan göt. Lagèe contoh pat woe, lôn uroe watèe peuduek. Pat woe, lôn barô watèe peuduek. Peugah lé awak laén, bèk neupeugah kon-kon, hana ureueng maté peuduek. Ureueng maté meukai teuh tanom nyang peuduek hana. Bah meunyoe hana ureueng maté peuduek, ci jak u likot keudè teuh ngadeng, jak tanyong na peue hana. Trok keudè bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, nyoe kalau ureueng maté peuduek, Pak Teungku." Nyoe keu bak rumoh nyoe, ma hana peuduek agoe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureueng maté sinan, oh neuwoe meurumpang lôn pan woe nyak wa, lôn barô maté peuduek nyoe. Na salah kan? Bui nyan hana paham. Nyang keujeuet mi peumahaman peureulèe ilmu. Ureueng inong mupake ngon lakoe gampông lôn gara-gara peusikula aneuk. Di ma han geuyue peusikula aneuk saboh ngon jeuet keu peugawèe. Diah ikon geuyue jak u blang lé tanoh blang, ngon jeuet keu keubeue bandum. Dawa-dawa lé keu ma peusikula aneuk agam keudeh. Uroe jih di kampus ék jak bak sikula u kampus na jak moto labi-labi. Jiôh tinggai keu kampus ék labi-labi jih sabe. Trok keudeh teuingat ni, i rumoh jih na rumoh itangen saboh, rumoh itangen inong. Igam i rumoh ka meugantung bak bara. Bèk payah ék labi-labi, yue kirém nyan bak ayah, nyan iboh ban ngon iweng mantong, bèk payah ongkoh moto. Ipeugah surat keu ayah, "Ayah, segera neukirém keu lôn rumah sepeda perempuan." Geuwoe ayah geupeucok surat lé ayah, geubaca, geuhôi teuma, "Nyan ka kalon, ka keupatéh lôn. Aneuk han kupeujok bak sikula nyoe keu nyoe tujuan lôn. Nyan ka kalon, aneuk agam asai ka lupa luwa ka kreueh iku. Nyan ka kalon surat ikirém nyan, putra." Peue teuma ilôn hanjeuet kubaca, ka neubaca peue ipeugah. Nyoe ka deungoe kubaca. Nyoe ikirém segera aju singoh rumah sepeda perempuan. Nyan. Kan ka kupeugah ngon kujak sikula. Padahai maksud si aneuk nyan, nyan beugantung rumoh di tangai inong, yue kirém nyoe boban. Nyang geupeugah rumah sepeda perempuan. Lhèe macam yue kirém di Banda Aceh. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh han sép paham, han trok paham. Nyan di Rohingya jipoh ureueng Islam lé ureueng Myanmar, ya ureueng Buddha mak. Ureueng Rohingya. Itanyong, "Kalian mati di darat atau di laut?" "Di laut." Nyoe pat sampan beurangkat. Maka awak Rohingya sabe trok u Aceh kana. Trok u Aceh dipeuculok lé ureueng laén. Ipeugah macam-macam hingga ureueng Aceh han geuteurimong. Nyan teuseurah lôn hana muphom that nan, tapi nyang muphom lôn meunoe. Nyan ureueng Islam. Nyan Islam. Islam saudara tu. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana meuiman sidroe gata meugohlom tacinta keu saudara. Nyan saboh darah, saboh akidah. Tapi trok keunoe tatulak deungon alasan macam-macam. Padahai ipat ka ipoh lé Yahudi, lé Buddha ipat i gampông. Saboh. Nyang keudua di Uyghur Cina, 15 juta Cina Islam. 1,5 miliar ureueng Cina, 10% ureueng Islam 15 juta. 5.000 boh meuseujid diratakan deungon tanah oleh Cina PKI. Aneuk dara diperkosa, ma yue perkosa bak aneuk, aneuk yue bak yah. Hana soe bantu mi, karena sedikit ureueng Islam. Di India 1,8 miliar manusia, 300 juta ureueng Islam sebanyak ureueng Indonesia. Gara-gara aneuk dara berjilbab, jipoh, jipluek keulilôh, jikoh lidah, diam seribu bahasa ureueng Islam nyang laén. Uroe nyoe tasaksikan bersama lé geutanyoe, di teungoh-teungoh negara Islam, kiri kanan ureueng Islam meumandum, negara Islam kiri kanan, di teungoh-teungoh ureueng Palestina, 23% treuk mak nanggroe Palestina ka abéh icok lé Israel, lé Yahudi. 23% treuk, hana treb lé, nyan Palestina hana mupat duek mi. Jipoh ureueng hamel, jitiek bom bak peungungsi, bak rumoh sakét, bak aneuk manyak, bak ureueng inong meutamon-tamon jitiek bom lé Yahudi, jipoh meureutôh ribèe maté ureueng di teungoh-teungoh umat Islam. Begitu kejam Israel, Yahudi asai nyan. Kenapa orang Islam lain yang di sekitar tinggal diam semuanya? Iem droe, pakon? Ci neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn peugah bak droeneuh, hak azazi manusia nyang ikirém keu Indonesia atra Yahudi asai nyan berlaku untuk geutanyoe. Di bui nyan hana berlaku HAM. Nyoe neukalon teuk Islam sedikit ipoh di mana-mana. Indonesia hai jeuet ramé ureueng Islam. Maka dihadu Islam dengan Islam. Nyan bèk salah, ipeulhö Islam deungon Islam di Indonesia. Nyoe tugaih awaknyan. Nyan mi lôn peugah ilèe bermakna haba lôn peugah bunoe peue, Islam sedang tidak baik-baik saja. Mari kita masuk dalam masalah Muhammad. Ngat taturi Nabi Muhammad. Ureueng hana geuturi Nabi ni. Sayang-sayang takalon. Tanyong ni. Bak meunoe lôn peugah ilôn, watèe lheueh wafeuet Nabi geutanyong lé sidroe ureueng bak Fadhi Al-Hakim. Hai Fadhi Al-Hakim, peue jeuet dakwah Nabi, tiga geupeugah ilot lam utak ureueng sampai maté. Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah uroe meutamah klo aju-aju pakon. Parang bak ieng peudatrieng hana gleh, ubat nyang bayée purée bak beuteh, ôn di rumoh-rumoh tiri. Pesantren rata sagoe atau nanggroe meutamah paléh nyan pakon. Geujaweueb lé Fadhi Al-Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagèe geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng jaga. Nyang dakwah mi jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe teungeut. Cocok. Uroe nyoe dakwah jih lagèe geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Saban lagèe ureueng meukat beusawa seumalok ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Sabab mi meunyoe Nabi Muhammad hana taturi, sehingga tapeugah Nabi Muhammad gasien. Nyoe kan, padahai Nabi Muhammad, meunyoe hana Nabi Muhammad kan, ureueng inong hana udeb meusaboh. Hana agama, pane udeb ureueng inong, ipeugah keu bola keudroe, peubloe keunoe, peubloe keudeh, meunyoe, apa, pusok-pusok bajèe agam ngon udeb nyoe lé. Hana yum pih ureueng inong meulimong. Tapi di ureueng inong pih han geupike hana peue-peue agama nyan, hana peue. Nyang reuloh pih geuhnyan uroe nyoe. Konflik Aceh 32 thon, mak, 215 droe ureueng jipeurkosa di Aceh. Lahé aneuk bajeueng 416 droe. Nyan kira tu. Lhèe boh Aceh. Aceh Pidie taklok jih batas Binéh Seulawah keunoe u Legling, gohlom bicah Pidie Jaya. Batas Aceh Utara, Batèe Iliek sampai trok Pantai Labu, nyan Aceh Utara. Aceh Timu, Pantai Labu sampai trok Sungai Lipot, gohlom bicah Tamiang watèe nyan. Lhèe boh Aceh, lahé aneuk bajeueng di Aceh, 416 droe hasé korban watèe korban konflik 32 thon. Pakon ureueng inong aneuk-aneuk geutanyoe nyoe mi, meu'ah lôn peugah, hana sadar diri. Nyan lôn kalon peungalaman watèe trok BKO u gampông, nyan aneuk dara tanyoe asai seupôt jih, ka lheueh geukeusiek bai boh. Ula ili, rot nan rot poh nyan jak, ula ili, ula rot nan rot deh jak. Ya peuleumah cah keunan. Manyan awak BKO aneuk muda-muda tu, ka lagèe tabak aèk ka asèe tu pai. Idi meututoe sabe keudroe-droe awaknyan ipeudeungoe bak geutanyoe, ureueng inong hana akai, beuneupatéh lôn, saboh akai ureueng inong sikureueng nafsu. Ureueng agam saboh nafsu sikureueng akai. Nyang keujeuet ureueng inong meunyoe pantang icukéh boh kréh nyang ibeuet bungong nyang ka galak-galak ureueng inong. Hana patéh neujak bak uroe peukan, neumé aneuk dara aneuk saboh nyang leumui dua, nyang sabe ngon droeneuh. Trok bak awaknyan meukat ija, salam laju. Lé salam itanyong laju, "Kak nyoe soe, Kak?" "Hai aneuk lôn nyan." "Nyang beutôi lah, Kak, soe po soe lé?" "Adék neuh." "Oh, soe?" "Aneuk lôn nyang keudua nyoe, jih nyang keudua na saboh teuk nyang tuha i rumoh." "Tapi ka tuha jih ngon droeneuh agoe." Nyang ka tuha jih ngon droeneuh. Nyang ka icukéh boh kréh, ka ipeuet punggong. Nyan watèe uroe peukan ukeue meuhana ibi jak lé lakoe geuh bak peukan, ngon lakoe geuh beungèh. Asai ka tiep peukan keunan geujak, sabab ka ipeugah lagak that geuh nyan. Nyoe sifeuet ureueng hana sép ileumèe. Di gampông lôn na ureueng EU dua droe jameun ka meuninggai. Nyoe kareuna Allah demi Tuhan ka meuninggai bandua geuh. EU wakaf, lampu wakaf. Ya piléh-piléh ureueng inong balèe, lôn tan jak sikula watèe nyan mita u muda. Sidroe ureueng geutreun icong u nyoe lagèe nyoe, lagèe tupèe treun geutreun, kareuna ureueng inong piléh u ramè geupeuleumah cah bak ureueng inong treun lagèe tupèe treun. Sidroe treuk hanjeuet geuh, tapi geuhnyan teuga nyoe demi Allah na kon dusta. Sidroe treuk hanjeuet geuh tapi teuga, sigan bak geuh geuyok-yok bak ureueng bak boh riek nyang ban teuga ureueng, raya panyang ureueng. Jadi awak nyoe ngon lôn nyoe bareng sikula, idong bak peureudèe u ipeugah, bak amik, bunoe sidroe ka geutreun ngon ulèe. Nyoe hanjeuet geulak, nyoe hanjeuet geutreun ngon ulèe, ikheun lé ngon lôn. Abang jeuet cit geutreun ngon ulèe, tapi abang ipeudeungoe bak geuhnyan. Padahai cit hanjeuet nyan, kareuna ka ipeudeungoe abang jeuet cit geutreun ngon ulèe, tapi abang beu-o gitu. Jadi meunan geudeungoe haba nyan geutreun ju ngon ulèe, saboh langkah geutreun mok lam seukèe. Meunyoe hana maté, meunyoe hana seukèe, beudemi Allah lôn maté. Cah seukèe cok nyan. U meuseureunga geuhnyan hana ureueng laén. Asai peugah abang geutak jai seureunga bak u, nyan ék dah, awai laén hana ék abang meukon droeneuh. Abang hana si hai kap. Meuabèe dapu hana geuboh, geujak aju geuék ju. Watèe geutreun mi nyoe demi Allah. Peunoh seureunga bak badan, ka paténg-paténg. Geuneuk sampoh, ijak aju awak nyoe ipeugah, "Nyan abang bèk kapike ikab seureunga nyan ipiôh." Nyan kon ikab ipiôh. Hana geusampoh lé sabab ka ikab. Kon bak geuhnyan ipeugah, ipeudeungoe sagai bak geuhnyan, nyan bèk kapike ikab abang nyan ikab ka ipiôh. Nyan mi, nyang keujeuet ureueng inong mi lôn peugah sabe teujeubak deungon ureueng agam. Jak sabe rot nan. Tanam pada-pada seupôt ikheun lé awak nyoe, cantik-cantik semua orang Aceh. Kayak-kayak India, hidung mancung, orang hitam manis, pakai jilbab lagi, manis-manis semua orang Aceh. Ipeudeungoe. Watèe ka geudeungoe nyan di aneuk dara ka hanjeuet geujak lé, ka lagèe meutumut lalu bu ka meuingkang-ingkang, meuingkang-ingkang bak jak. Haba cantik that. Limong seupôt isalam, keunalan dek, keunalan Haryono Paplomo Susanto. Nyang peukeunal si Iin bang. Nyoe mak dak nyoe keunyataan takalon. Sabab tanyoe mi nyata nyoe bèk salah. Tanyoe na aneuk dara maséng-maséng, sabab iyah pih le bangai ngon carông. Iyah i le teungeut ngon jaga. Geuwoe keudè geu aneuk itu ateueh abèe geudeuet peurumoh, ka peuduek sinyak ateueh abèe meuluweuh han geupeusok. Mé umon samanoe putôh luweuh han jipeuduek ateueh abèe, roh abèe-abèe lam nyan hana kadeungoe lôn peugah. Deuet inong-inong wak ipeuduek aneuk manyak ateueh abèe roh abèe lam nyan. Meunyoe ubeuet han jeuet tamah abèe peuduek dalam nyan. Oh ka gadih icok lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipuwoe, ipasoe barang keupeu dalam. Nyan hana puléh sabab ka rayeuk. Nyan ban tingkat bangai geutanyoe. Dan meudeh teuh ubeuet bah ilok abèe-abèe, tatungkét ngon ubèe, ngon hanjeuet ngon peue laén. Oh, rayeuk tajaga bèk jak pasoe barang kapu dalam. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Ureueng inong bèk neupike droeneuh pakiban, hana hareuga agama bak droeneuh hana yum. Nyoe contoh meulôn peugah bak beuh. Nyoe uroe nyoe keu moral teujadi rusak. Nyoe HP. Sesuai ngon Pak Camat peugah bunoe, nyoe HP nyoe mak dumpeue na i dalam. Neucok asèe, neucok leumo, neucok bui, neucok kaméng, peue nyang neucok na i dalam. Meunyoe jeuet neucok. Aneuk dara lhèe boh i rumoh, bah lhèe boh HP nyoe ipakè. Itanyoe yah itasôk luweue, tapi ngon ija krong, talôb lam guni, keu lé ngon. Kana luweue, kana guni, kana luweue, kana ija krong, keupeue guni teuma lom. Kèh dara i rumoh bubé raya lhèe boh, bèk meuri nyan teuh kujak bak jih. Ka tasôk luweue ka hana meuri atra tanyoe bak ikeue aneuk teuh. Aneuk teuh HP nyoe ipakè, itanyoe tasôk luweue. Lapan lapéh tapakè guni, meunyoe HP nyoe na bak jaroe aneuk dara teuh, ijih teutap ieu atra yah nyang HP nyoe na. Na atra yah ilée HP nyoe mi. Tapi ka atra yah jih atra gob. Ma atra gob ngon atra yah jih hana saban nyan peugah that. Peue atra gob meucabeueng meudeh lagèe busu, atra yah jih bulak lagèe tiang bendera meunan kiban. Nyoe na, hana peupike nyoe. Taéh lam kama i rumoh tapeumaté lampu. Ngon ma ngon yah jih sagoe jih HP nyoe bak jaroe. Peue nyang tapeugèt lé geutanyoe jih ieu lam HP nyoe. Memang kon atra yah, kon yah jih ureueng laén. Tapi saban cit keureuja, beda-beda tipis ngon buet yah jih. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, pesantren korban aneuk dara, di sekolah di mana-mana perkosaan perzinahan terjadi. Uroe jih kon tamong teuntra aneuk dara ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna perawan. Uroe jih aneuk dara tamong teuntra ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna perawan. Uroe nyoe hana lé peureulèe perawan. Mi dan sekalian, tidak butuh perawan. Kenapa kan? 80% aneuk dara uroe nyoe hana lé perawan. Neumeungaku atau tidak, terserah. Nyoe mi dan sekalian neujaga, sabab saboh aneuk tapeukawen ngon gob singoh, ngon saboh lakoe nyang sah secara hukum, hana lé gadis bak aneuk dara geutanyoe. Saat itu naikah rukon rumah tangga, ternyata hana perawan, hana gadis peurumoh jih mi. Óh lheueh itu naikah rukon rumah tangga, di linto barô teutiek lagèe teuduek lagèe boh nam pinyueng rukok sambong puténg, ka meurasa keucewa, ka ipeungeut lé peurumoh, hana perawan, hana gadis. Mé jeulamé 20 manyam kali 40, 880 ribèe, 800 juta, 800 juta. Óh lheueh nyan mi peunuwoe dan sebagainya jih na habéh péng teuma saboh M tameukawen. Óh ban taeu aneuk, ban taeu peurumoh ka hana lé perawan. Teungiek-ngiek sira duek inan pinyueng rukok sambong puténg. Sambong puténg pikeran, peue kucre peue bèk, meunyoe kucre jai that habéh pangkai. Ha, teungoh pike-pike meunan, meunyoe meunan kupakè meulhèe buleuen, woe pangkai mi teungoh, ndak nyan ban. Peumikiran akhé. Ka keujeuet pakè lhèe buleuen, teungoh pakè lhèe buleuen ka hamé peurumoh. Bah hamé hai cre lé kon sayang keu peurumoh, sayang keu aneuk, kasih sayang keu aneuk, ngon peurumoh teutap keucewa. Nyoe lagèe nyoe keujadian aneuk droeneuh peukawen ngon ureueng laén singoh. Watèe Yaumil Mahsyar. Neupeugèt meuseujid 100 boh, neubeudôh tasbeh sabe neuseumayang tahajud dan sebagai jih. Até maté geuyue langue lé Allah lam reuôh gob. Keupeue neusiksa lôn Allah, lôn brat that meuibadat keu droeneuh. Aneuk ka peukawen ngon gob hana lé perawan. Nyan soe droe jeuet mi? Geutanyoe kan? Mang bah lé ureueng, teupeue teuma linto barô inong hana perawan. Meunyoe hana iteupeue nyan berarti linto barô nyan leubeh bangai jih ngon tiang listrik. Akibat hana iteupeue keu ureueng tiek tima lam mon jer bam bak punggong mon meutangkot tima. Hana iteupeue. Lom hana iteupeue. Nyan keujeuet mi dan ayah sekalian, aneuk dara jaga baik-baik, bèk salah. Sabab uroe nyoe ka lôn peugah agoe, aneuk dara geutanyoe mak dan ayah sekalian luar biasa. Uroe nyoe leubeh lé ureueng inong ureueng agam. Nyang keujeuet peureulèe lôn buka masalah Muhammad mi dan ayah sekalian, supaya kita kenapa tidak kenal Muhammad, karena geutanyoe han sép ileumèe. Meunyoe peureulèe neuturi Nabi Muhammad, mak beuna ilmu lhèe boh. Nyang peurtama fiqah, nyang keudua tauhid, nyang keulhèe tasawuf. Lhèe boh ilmu neukuasai, neukeunal Muhammad. Meuhan hana lé neupeugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mi gasien Nabi Muhammad. Peue gasien yah. Donya ata Nabi, pangwa ata Nabi, droeneuh lôn ata Nabi, langèt ata Nabi, buleuen ata Nabi. Peue pasai gasien? Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugèt. Geupeugèt lé Allah semuanya, intan, berlian, meuh nyang geupeugèt lé Allah. Dari peue nyan awak? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe intan, berlian, meuh dari nur Muhammad, peue teuma tajak peugah Nabi gasien, ci peugah sae. Tahina keudroe Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Muhammad nyoe mi pembawa syariat. Lahé Nabi nyang geukheun syariat nyang keu lahé Nabi. Nyoe di Aceh na polisi syariat, tatanyong bak awaknyan peue syariat, hai syariat cit. Ka nyoe keu syariat, peue nyang ka syariat? Syariat nyang ka syariat. Syariat, syariat jih. Jadi bak juak nyan teuntang syariat hana jiteupeue. Syariat mak lahé bak Nabi. Haba Nabi, buet Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, peurumoh Nabi, aneuk Nabi, nyan syariat. Dahir. Hakikat tujuan, syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Ci lôn bi paham keudroe neuh ngat muphom beu mi beuh. Sabab nyoe peureulée lôn peugah, peureulée hana soe bantu singoh mi, bukon Nabi Muhammad. Peugah lé gob hareuem khauri mulod. Keupeue dia khauri mulod nyan cit hana bid'ah, Nabi hana khauri. Ki hana khauri Nabi geupuasa Senin mengingatkan kelahiran droe geuh. Dia tak khauri mulod, khauri nyoe makanan tajok keu manusia. Makanan tabi keu manusia kheun khauri. Meunyoe lé tasie leumo-leumo, tasie kaméng-kaméng, tapeuduek bu ateueh idang, tahôi camat atau teungku. Nyan umpeue nipat, pajoh nyan. Nyan umpeue nipat ka lheueh kubur, ipajoh nyan lé ureuëng. Ha, khauri takheun. Makanan nyang ipajoh lé ureuëng keu binatang baru takheun umpeuen. Maté bak binatang, meuninggai bak manusia, wafeuet bak Nabi, nyan meunan kiban ureuëng lagée nyang tapeugah. Jadi khauri nyoe hana salah, khair kata baik. Khair baik, makanan tabi keu ureuëng kon gét. Teuma mi dan sekalian asal surga, Abu Lahab geupeutraya lé Tuhan, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Tapi gara-gara geusambot keulahiran Nabi, seunang deungon lahé Nabi, geupeumerdeka satu lamiet. Abu Lahab sendiri bebas daripada azab kubur setiap malam Senin. Pulang dari ureuëng Islam. Cuma ureuëng nyoe peugah peue nyang galak, peugah aju hana peue, bék neupatéh nyan. Neumeudawa, hai bék nak meudawa, peue nak meudawa. Amanah Imam Syafi'i han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Nyoe tameudawa ngon ureuëng bangai, teuh talu. Hana patéh nonton TV u Jakarta, meudawa awak politik i Jakarta, ôn punyueng ibeudôh muka-muka i kamera. Abéh meudawa, isalam-salaman, imeuwa-wa, ka abéh, hana beungéh awaknyan. Awaknyan meudawa argumen. Ci tameudawa ngon ureuëng politik di Aceh. Awak Aceh politik, lhée goe tapeugah hana itong jok lé, kusipak ngon uma ni. Nya, hana iéleumé. I Jakarta ijak sikula politik awaknyan. Itanyong ureuëng Aceh politik lagée buroh lareng kan di Aceh lom meurahop bang plueng-plueng. Jadi watée pada awak dawa, dawa tu meulheueh teunanggap, maka amanah han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Bah meunan keudeh. Kaum muslimin berbahagia watée geukumpol manusia di blang padang mahsyar lé Allah Taala. Singoh sijingkai mata uroe di ateueh talak. Reuôh 'oh takue, mata uroe sijingkai ateueh talak. Nyan hana trok tuan peurumoh teuh mak keunan. Hana trok mak teuh basa Aceh. Hana trok bodyguard, tukang pukul, tukang jilat penjilat, hana. Kaum muslimin berbahagia. Soe nyang trok keunan? Nyan keuh mak lôn peugah ngon syafaat Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyoe keuh maka hikmah jih. Teuma Nabi peureulée taturi, lôn peuturi Nabi. Mari. Ilmu lhée boh ngon meuturi. Syariat lahé bak Nabi mak. Lôn bi pandangan lé beu. Tanyoe rumoh jameun umi rumoh meuaneuk riyeun. Meuaneuk riyeun rumoh. Peuet ié peuet kayèe mak teuh riyeun geuh. Lhée neuk, tujoh neuk, limong neuk aneuk riyeun paleng ubit. Tujoh neuk aneuk riyeun. Nyoe tameu'en keudroe riyeun. Mak geutanyoe jameun hana sôk luweue cut mak ka lagée inoe. Inoe bloe luweue teungoh lusen pakèk, jameun ureuëng jameun hana luweue cut geupakèk. Paleng pirok rok umpang teupông geungui meunan i rumoh. Nyan di ureuëng agam meunyoe na teuk geupakèk luweue cut, nyan keu umpang teupông geucok keu luweue cut. Teuma bak umpang teupông nyan na meutuléh 20 kilo net tu, 20 kilo bersih. Ureuëng tuha gampông lôn bak geujak cok u keudè, entang nyoe boh 20 kilo. Jadi ho nyang geujak ikalon lé gob, ho nyang geujak ikalon lé gob, ipike brat 20 kilo atra geuh nyan. Padahai nyan merek umpang teupông nyan, watée nyan. Ék treun mak teuh rot riyeun geupeuet kayèe peuet ié, teuh yue riyeun teumé meu'en. Geukheun lé mak teuh, "Gam. Bék kameu'en yue riyeun meuraphuek," geupeugah. Nyan syariat mi, lahé lam babah ma teuh. Tujuan geupeugah nyan nyoe meuraphuek? Kon. Sabab mak teuh hana geusôk luweue. Teuh tameu'en iyup, meunyoe tatangah wateuh deuh geurupoh nyan. Maka geupeugah bék kameu'en riyeun gam meuraphuek keuh. Syariat hakikat ka meuraphuek kan? Bék kaduek ateueh bantai meuteumot keuh. Syariat nyan haba lahé bak ma teuh. Hakikat kan meuteumot. Droe mi ék moto, ieu lé ureuëng nyan syariat. Kai ék moto, kan ék moto nyan syariat, ieu lé ureuëng. Tapi hakikat tujuan, tujuan droeneuh soe na teupeue, droeneuh ngon Allah meukeunét moto hana teupeue. Trok lam moto baru teueng, hon jak nyawa. Trok teueng hana kutoh lom nyak. Trok teueng gedeng teueng mawa hon jak lé. Hana kutoh lom nyak. Trok ulôn putui peudong moto-moto teueng terakhir. Ci neupeugah nyawa hon jak. Hana kutoh lom nyak hai. Nyan ipeutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan geutanyoe syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Wa syariatu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa. Wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan Muhammad nyoe peureulée beutaturi beuôk lôn peugah bacut. Lam yata'allam qattu Thaha mutlaqan abada, wa mata syaa ba'ats lam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Keunan keuh nyan mak? Ureuëng peurunoe pih na kan? Na peureunah neutanyong bak ureuëng peurunoe pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana. Geupeugah pih hana. Neuteupeue pih hana. Nyan keuneuk. Nyan keuh syariat tanpa hakikat. Jadi tabaca Nabi hana geumeulumpoe, ka putôh lidah-lidah teuh, tapi hana tateupeue. Lôn tanyong ilôn bak ureuëng gampông, "Putra, pakon teuma Nabi hana geumeulumpoe nyak wa?" "Hom," geupeugah, "hom." Ka kheun, ka kheun hom. Nyoe mi dan sekalian, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe hai nyak wa ureuëng teungeut. I Nabi Muhammad bék ilée teungeut meuseumeungeup geuhana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Tabaca ka na, tapi tateupeue hana kan? Hana teungeut Nabi maka hana geumeulumpoe, meuseumeungeup geutan. Bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum. Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe tapeugah teupet aneuk mata teungeut, tiak droe ureuëng buta uroe Senin di Gadeng, peubuet keudè teungeut-teungeut nyang mupat gob-gob. Nabi hana teungeut. Nyan bék neubaca mantong. Nyang keujeuet kadang-kadang tanyoe tapeugah keudroe, nyan meu'ah lôn peugah, hana sadar kita sudah murtad kadang-kadang. Lôn dakwah sigoe di Sigli. Lôn peugah lé lôn sabab ureuëng geutanyoe paham droeneuh mandum mi, meu'ah lôn peugah paham tanyoe. Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat sigohlom geu-Isra dan Mi'raj, geupeugleh até, sehingga taiktikeuet lé geutanyoe seolah-olah Nabi nyan kuto. Geupeugleh até. Lôn peugah lé lôn, soe-soe nyang peugah ureuëng Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureuëng nyan Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah. Ibeudôh ureuëng ijak lapor bak Abu Ishaq Langkawi almarhum. Lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn, na neupeugah lé droeneuh tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até murtad? Na. Tapi kon oh na Abu, oh na cit. Meunyoe taiktikeuet, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, taiktikeuet Nabi kuto, murtad. Lôn peugah ilôn. Nyan beutôi geupeugah. Nyan keujeuet nyoe bék lé na lam peurasaan neuh, watée deungoe Isra Mi'raj geuplah dada Nabi, bék lé neupike lé droeneuh kuto Nabi. Murtad, hana kuto Nabi. Katafahu kada'an ata qauman iza jalasu indal wiladati seb yada bi muhtatani. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, oh wiladah tan meuligan ka meukhatan yo masana. Wiladah lahé mak hana meuligan. Ka meusunat Nabi Muhammad hana, watée lahé soe peusunat Nabi? Meunyoe meunan mi, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, uswah hasanah keupada geutanyoe. Nyang lahé 12 Rabiul Awal nyan, pagi hari Senin, 571 Masehi, mi, thon gajah geupeugah nyan 12 Rabiul Awal. Nur nyang lahé, maka watée neujak undang ureuëng pesantren bak dikir, jak meuzikir Maulud, hana geubaca laén seuteulah istighfar, "Ya murhaban ya nurul aini, murhaban selamat datang, nur cahaya." Tapi óh lheueh takheun hana tateupeue, sehingga tapeugah Nabi gasien. Nabi contoh ma, sikureueng boh sifeuet Nabi, cara turi Nabi nan droe. Peugah hana taeu Nabi hana taturi. Lôn lahé bak ma lôn buta, tereng neuculok capli lé aba, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom teuh capli, óh tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masen, beumaté han takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet tujuan Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi. Gobnyan tujuan Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Mampak iduek atra nyan dalam dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyam, bina, peusih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Óh ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan di dalam nyan. Wajéb 20, mustahil 20, harus saboh. Tasambong wa asyhadu Rasulullah. Peuet boh sifeuet Nabi nyang wajéb, mustahil, nyang peuet harus, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeusapat dua, jumlah 50. Nyang geukheun i'tikad 50. Aqaidul iman, nyan keuh inan teubiet. Geubeudôh ulama geupeugah kitab, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Bék ilée Allah ka neuturi, meunabi nyang tapinah hana turi. Nah, hana merasa penting dia. Bak dia hana penting that ileumé. Ha, ada ibadat meunan cit neukalon, uroe jéh watée muda-muda lom, watée puasa kumpa panyöt seurungkeng. Lheueh taraweh beuet i meulasah. Su-su teugadôh rukong-rukong teubeukah. Hana miet. Meuncat beu asar, sawo tawoe. Nyoe jinoe meulasah ka lagak, panyöt ka na, listrik ka na, miet ka na. Ureuëng beuet hana lé. Hana ureuëng beuet lé meulasah nyoe. Keudeh bak warong kupi, bak kafe keudeh 24 jeuem. Nyoe uroe nyoe mi. Meunan cit i rumoh, hana lé ureuëng beuet tadeungoe. Padahai malam-malam Jumat kan jeuet tabeuet Yasin meusigoe. Keupeue tabeuet Yasin malam Jumat? Sebenarnya payah tapeuwajéb beuet Yasin. Yasin nyan Muhammad. Yasin Muhammad, Quran Muhammad. Watée maté geutanyong, "Ma imamuka?" Toh imum gata? Imum lôn Quran. Hana patéh Quran Muhammad? Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Watée geubaca Yasin lé ureuëng, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, bak nabi laén hana sallallahu alaihi salam nabi laén. Awaknyan salatullah salamullah ala nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan kon Yasin Muhammad, Teungku Yasin toh, Yasin meukan kon Yasin Muhammad. Maka malam Jumat seolah-olah wajéb tabeuet Yasin sigoe trok pakon. Watée maté geutanyong, "Ma ikhwanuka?" Tapi hana lé tanyong uroe nyoe, pakon. Sabab nyoe ka mudah urusan uroe nyoe. Bék beungéh nyoe meunyoe lôn peugah. Bék beungéh Teungku meunyoe lôn peugah. Ilmu harus masuk akal, tapi akal itu bukan ilmu. Tuhan geubi keu lôn uroe nyoe ringan syariat. Keu droeneuh hana geubi lé Tuhan, keu lôn geubi uroe nyoe ringan syariat. Lôn seumayang Maghrib, lôn tarek Isya, lôn jamak, jeuet. Asa lôn peugét rakaat dua ngon leuhô dua jeuet. Tapi droeneuh han jeuet. Pakon Allah geubi keu lôn jeuet? Kareuna na syarat. Lôn leubeh dua marhalah kon di Samalanga tinggai, i Pai Langsa. Jadi lôn ka jeuet lôn jamak kasar, dan jeuet lôn jamak Maghrib keu Isya. Droeneuh han jeuet. Nyan lôn ringankan syariat, syariat nyang ka geubi lé Allah geupeuringan keu lôn seudeukah Allah. Tapi uroe nyoe syariat Tuhan tapeuringan keudroe teuh. Tabeuet hana payah lé, ka maté jok péng jak beuet bagoe. Nah, hana peureulée beuet keudroe, yue beuet bagoe. Jeuet, silakan, pahala na dumpeue na. Tapi cocok neupike ngon akal pikeran droe nyang sehat. 15 juta jok péng jak beuet bak kuburan. Peugah lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet nyan hana geuseuôt malaikat. Ipike malaikat lagée Iblih nyang jijak keunan teungoh na ureuëng beuet Quran. Seumayang meunan cit, ringan ibadat solat. Padahai solat hana pernah absen, hanjeuet taduek taéh, hanjeuet taéh sampai taisyarah ngon mata, sampai hanjeuet teusapu-sapu lé, sampai tapeugah leuhô ka itamong, ka lheueh taseumayang. Niat mantong sudah bisa, kenapa tinggalkan seumayang? Karena jeuet tapeuupah. Memang kan salah saboh meuringankan syariat, dosa ngon Allah, beuna ureuëng peugah laén teuseurah, teuseurah droe. Jadi uroe nyoe puasa pih, seumayang peuupah, beuet pih peuupah, dumpeue tapeuupah, mat nyang peubuet mita upie-upie nyang keudroe teuh. Sehingga mak dan sekalian asoe syurga lôn peugah bak droeneuh, nyoe keujadian-keujadian teukalon. Ureuëng hana lé cinta keu agama. Padahai taharab bandum keu syeuruga, watée maté jak teungku nyum jak Samadiyah, na amphon desya. Amphon desya ban kira. Kadang-kadang peurintah Samadiyah tarah ié ureuëng maté pih lagée nyan, geupeuamphon desya. Nyang na peugah watée maté, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kazim bin Sulaiman. Teunang mama teuh. Hai warahmatullah kon syeuruga teumpat nyan, warahmatullah kon syeuruga mi. Teuma inoe bak tapi sabu overdosis maté, rahmatullah nyan. Ateueh pruet inong gob itak lé ureuëng gampông putôh dua, warahmatullah nyan. Ci neupeugah siat. Itanyoe bahasa sagai beulaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kon telah berpulang ke rahmatullah. Peue cit? Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah, mak, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe atra Allah nyan. Nyan keunyan geucok pulang lé Allah, "Innalillah, milék lôn ka kucok pulang." Geutarek atra nyan pulang, Teungku Kasem teuéh keu droeneuh. Babah teuhah hanjeuet meututoe, mata teubleuet hanjeuet keumalon, geuluruhung hanjeuet tadeungoe, tuleueng hana meugrak lé, that ilmu hana teupeue sapeue lé, kudrah, iradah, ilmu, hayat, samak, basar, kalam ka geutarek pulang lé Allah, innalillah. Nyoe badan tinggai ka teuéh, ho geuneuk ba, geuneuk culok lam bak tanoh keudeh basot. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geusak lam tanoh keudeh basot. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, bèk tapeumangat-mangat bahasa. Bak mangat bahasa ureueng ka abéh warahmatullah. Nyoe meunoe lôn peugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Kan sering tadeungoe peugah nyan. Barangkasoe bak akhé kalam tateumeubaca kalimat tauhid, nyan geujamin syeuruga lé Allah. Kiban dakhalal jannah, kiban kalimah nyan nyang tabaca. Nyoe tajak bak ureueng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujong ku imum, geukasuk aju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh ié kupi gob nyan hana trok zikir bak Allah. Droeneuh maté hana trok, hana tanyong bak droeneuh. Hana geupeuduek. Sabab watèe tameudoa na mi, lagèe deungon telepon. Droeneuh na nomor lôn bak droeneuh. Droeneuh di Jakarta lôn telepon. Kon keu droeneuh itamong. Ho cit, ié bak satelit ilèe. Dari satelit baru iculok lam HP droeneuh, baru na komunikasi. Doa tanyoe keu Allah ilèe. Oh, geuteurimong Allah, baru geusak lam punyueng droeneuh, baru trok. Nyan bèk salah. Maka syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe Bruek Nam. Nyoe pusat. Nyoe Bruek Nam, nyoe pusat. Di teungoh-teungoh nyoe na makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat. Terminal moto i Teng Gadeng, iyue bak Kayèe Rayeuk hina idong. Ibeudôh moto Kurnia dari Sigli, ini jak u Medan. Inan ipreh-preh sewa. Kurnia laén ibeudôh ini jak u Medan, trok u Teng Gadeng, jak preh sewa keudeh u Peuduek jak dong. Ék na ureueng ék, ék na ureueng ék keudeh u Peuduek jak. Atau beuracan keunoe jak jai jak peudong moto lam lapung meulasah droe. Ék na ureueng ék na meunyoe. Hana apa cit, ideh, ideh kan. Jadi zikir kepada Allah, peuduek bak teumpat deungon ilmu ngat trok bak Tuhan. Maka jalan satu-satu jih woe bak Allah deungon ilmu nyang ada. Padahai ureueng inong cukup mangat urusan, tapi geupatéh beumaté keunan, nyan ka soh ureueng. Tanya? Padahai keu syeuruga peureulèe, keu syeuruga. Ureueng inong paleng mangat tamong syeuruga ngon ureueng agam. Bèk ngon ibadat, ngon ibadat beumaté dah hana syeuruga. Kiban dan seumayang hana syeuruga, cit neupeugah. Geupeugah bak surat Taha ayat 13, memang haba lôn gasa. Ureueng ladôm han geupatéh ka hana sabab i Kasem wak meukat ubat. Nyan, nyang icaci lôn ureueng nyang na awak Aceh Selatan peue ipeugah. Teungku Kasem bèk neupeugah keu agama, hana neubeuet droeneuh. Meukat ubat mantong peue peugah keu agama. Nyan gara-gara lôn peugah tsunami kon bala. Bak bandum ureueng peugah tsunami bala, tsunami bala. Keupeue geubri bala? Ureueng Aceh jahé, soe paléh ureueng Aceh ngon Yahudi peugah keudeh geubri bala, keupeue keunoe? Hana bala lam donya, bèk peugah-peugah nyan. Meunyoe na bala lam donya, bateue ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bateue ayat, "Bismillahirrahmanirrahim." Rahman Allah Taala. Pane na bala lam donya? Maya peugah lôn hana lôn beuet, droeneuh hana beuet, bèk peugah keu teupeu na meukat ubat keudeh. Bak YouTube ipeugah, "Mah lôn hana lôn peureumeun." Memang hana lôn beuet, Teungku, bak ma jih, bak ureueng laén na. Óh lheueh nyan geutanyoe Aceh ada hana tabeuet ilèe lôn peugah bak droeneuh. Tiep malam Minggu atau malam Jumat na majlis taklim di meulasah. Tiep malam Jumat tajak, setiap majlis taklim seminggu tiga, sithon sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe, sithon tajak beuet ka tateupeue keu leubeh. Bèk ilèe tajak beuet ban syara pondok keudeh, kon jeuet cit, tah mah han tatem jak. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn, ilôn hana lôn beuet, lôn tinggai di Samalanga. Pesantren Samalanga nyan mi atra dunek lôn, Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon Adib. Watèe Abon Adib woe Labuan Haji, aneuk Abon Adib nyoe meukawen ngon Wali Hasanun, Abu Mudi. Waled Nu Samalanga peurumoh geuh nyan aneuk Gurèe Jalai, Gurèe Jalai apa lôn ilôn. Tu Bulukaini ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim Lueng Bata, nyan aneuk kumu lôn tuan. Ayah Cut Trueng ipat Krueng Mané meuribèe droe murit Yahmin Cut Trueng. Mak geuh nyan along, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudak beulông Abu Lahab. Teuma ipeugah karena lôn meukat ubat, peugah panyang galak, kada peugah aju hana peue. Miseue lôn peugah ilôn hana patéh, ka hana masalah. Ilôn ka lheueh patéh, lôn peugah tugaih peugah. Ureueng inong tamong syeuruga kon ngon ibadat. Ureueng agam kon ngon ibadat cit, ngon ibadat hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe ngon ibadat tamong syeuruga hana geubaca doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah," ridha Tuhan meurumpok syeuruga. Sabab pakon mak hana beutôi taseumayang. Neuwoe u rumoh teuh neuci buka surat, bak Quran surat Taha ayat 13. "Innani ana Allah, sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Aqimis sholata li zikri," nyan fi'il amar geupeugah lé ureueng ahli nahu. Seumayang ingat keu lôn, peurintah. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahannam bagi ureueng seumayang. Ureueng toh allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat lagée lalée ureueng ba moto, hanjeuet geuingat jalan jidrop lam blang. Hanjeuet geuingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahannam teumpat geuh. Mi dan sekalian, meunyoe jeuet taingat Tuhan kiban teungku, lahé seumbahyang khusyuk dan tawadhu nyang geupeugah-peugah biasa. Khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeureusoh tuboh. 10 goe nikmat taseumayang daripada nikmat tatunaikan rukun rumah tangga ngon suami istri. Nyan ban. Na teuma ureueng seumayang meunan, ci neutunyok sagoe toh na geuduek. Abu toh na nyang seumayang lagée nyan. Hana. Nyang keujeuet hana peuharab ngon seumayang tamong syeuruga. Saidina Ali pun hana leupah. Geuwoe di peperangan meukumat panah barông. Geujak sahabat geucabot sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asa, teungoh geurukuk, panah meuracon geucabot lé sahabat. Lheueh seumayang hana geuthée lé Ali hana lé panah barông. Meugah bak Rasulullah Ali khusyuk that seumayang. Geuhôi lé Rasulullah seumayang ikeue lôn dua rakaat ngon kubit jubah saboh. Abéh geusaleuem geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali leubeh jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Oh geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah. Pulang nyang geuntet manusia. Nyan pakiban cit teungku, Allah sayang keu geutanyoe. Rahman Allah Taala, Allah han geubi pajoh bui. Geuyue pajoh keubeue bak tanyoe. Beda bui ngon keubeue, geuboh tarieng bak babah bui, bèk salah droe ngon cukée glang. Han geubi pajoh uleue bak tanyoe lé Allah, geutuka ngon iléh. Beda uleue ngon iléh nan sagan, potongan saban panyang-panyang santeut. Man jéh uleue nyoe iléh. Geupeuhareuem asèe, han geubi pajoh bak tanyoe, geuyue pajoh peulandok, geupeuhaleue rot peulandok. Han geubi Allah, han geubi pajoh tikoh, geuyue pajoh marmut. Beda marmut ngon tikoh, badan sagai rayeuk marmut. Ôn punyueng saban cot, babah saban tiju. Nyan kan geubi nyoe geularang jih, geutham nyoe geularang jih lé Tuhan. Ka nyoe, pakon, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tuhan geuteupeue tanyoe han ék tamé, han geubi han sanggob. Khusyuk beumaté teuh han tateumeung, bèk tapeugah-peugah meuteumeung. Geubi jalan saboh teuk lé Allah, peue jalan mak? Khusyuk dan tawadhu. Nyoe ngon nyoe barô ngon tawadhu. Nyoe ngon nyoe geuteurimong lé Allah ibadat, ngon khusyuk hana meurumpok. Nyoe ngon nyoe geuteurimong, ngon peue? Ngon tawadhu. Kiban tawadhu jih? Mi meukat ie aqua, atau ie nyoe neumeukat. Lôn hana lôn jieb ie ka dua uroe, hana lôn jieb nyoe geutarek nyawöng maté, hana lôn jieb maté. Péng na lôn 100 ribèe siôn, pi palsu, nyak wa meukat mi, meukat ie nyan. Tumpang keuieng, sut péng palsu, teh ie seurah. Ngon jaroe ie bagah bacut, ie seurah bagah bacut. Peue neukheun lé nyak wa, tuha-tuha nyang kurong ngon batèe ranub keudeh. Ka meunan neukheun? Karena pakon cara lôn. Tapi ban lôn jak, "Assalamualaikum," nyak wa. "Alaikumsalam." Nyoe malaikat i sampéng lôn nyak wa. Ie ka lhèe uroe hana lôn jieb. Meunyoe hana lôn jieb nyoe, nyoe pat nyawöng geutarek nyawöng lôn lé malaikat. Hana geupeuleueh lôn lé. Péng lôn hana laén nyak wa meutuwah nyoe nyang na. Péng palsu. Péng nyoe na siôn. Neutueng, lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi ie keu lôn bacut. Hana lôn lakèe saboh kaca, saboh teugok jeuet nyang peunteng neubi. Karena cara lôn meulakèe tawadhu, reundah diri lôn ngon droeneuh, neucok péng palsu lôn, neuculok u yup meja, neujok ie keu lôn saboh kaca. Tapi meunyoe lôn tumpang keuieng, ngon batèe ranub neurom, meunan cit ngon Allah. Hana galak Allah sombong keu geutanyoe. Nyoe mentang-mentang kita orang ibadat seolah-olah kunci pintoe syeuruga bak geutanyoe. Hanjeuet meunan. Nyang keujeuet mi. Karena watèe meugeurèe subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun subhanallah, maha suci Allah? Bèk lé takheun. Bèk lé neukheun meusidroe deuh keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Tuhan? Suci. Meunyoe suci keupeue tasurak nyoe beureutoh mimi watèe meugreb, watèe meugreb meulasak. Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun ôn mi meutuwah, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Takheun teuh keu gobnyan óh mugreb, subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan kiban meunurot nyoe? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet lôn peusan bak umi, ureuëng inong tamong syeuruga cukôp mudah, han saban ngon ureuëng agam. Nyang peurtama, neujaga lisan bék kuto. Babah neujaga beugét bék kuat meuupat. Nyang keudua, até bék meukurok parék. Nyoe até jaga beugét. Bék até na péng beudôh jak u Arab, rot keudeh haram jén. Bék binoe batée tarom jén. Pajan maté nyoe, meucanggup purée han maté binoe batée. Nyan jén di Arab, jén syariat nyan mak, geukoh takot Ismail, iganggu lé Iblih geurong ngon batée. Geupeusempurna lé Nabi, duek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén beudeumi Allah kon sideh. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe di Maulawi nyang pat iduek. Droeneuh ngon lôn saban, qalbun mukminun baitullah, até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek mak, di Arab peue lam até ureuëng. Lam até, meunyoe lam até keupeue keudeh haram jén mak. Buleuen haji cok batée jak likot jén, kau aju inoe, lhée ga haji ulah ranya jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas segala Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukareuna Allah lôn beusuci sinoe ilée barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng woe ideh ampôn desya, sang-sang bajak gadée ideh. Nyoe hinoe peusuci droe ilée. Maka mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, ureuëng inong tamong syeuruga hana le alasan. Lidah bék dusta, até bék brok, ibadat teupat watée, khadam lakoe beubeutôi. Ka lhée boh sagai syarat. Nyang peurtama, lidah bék dusta, até bék brok. Nyang keudua, ibadat teupat watée, lakoe khadam beugét lagée lam Islam. Droeneuh asoe syeuruga. Sabab pakon? Syeuruga geutanyoe i bawah teulapak kaki ma teuh. Tapi syeuruga ureuëng inong di bawah teulapak kaki lakoe. Watée Nabi Isra Mi'raj geutanyong meutumpôk saboh ureuëng lagée nyoe, geutanyong lé malaikat, bak malaikat, "Soe nyan?" "Umat gata Muhammad." "Peubuet lam neuraka." "Ai, gara-gara meukawen." Nyan. Seuteulah Nabi Mi'raj geutanyong lé sidroe ureuëng bak ureuëng inong, "Kiban cara takhadam lakoe?" "Meunyoe han ék, han lôn meukawen." "Meunyoe iteubiet bak muka lakoe gata luka, laneuh dan darah," kheun Nabi. Iwoe iblang iglé di kantô, taleueh muka babah, tasut tabuka babah, taleueh muka lakoe teuh. Tasut lidah, taleueh muka nyang na laneuh ngon darah. Walau demikian dalam Islam, gohlom geukira khadam lakoe. Nyang keujeuet maka hana pat gabuk ureuëng agam nyoe. Trok bak ôk siôn geutanyong lé Allah Taala, meunyoe ureuëng inong tidak ada, karena pakon? Ureuëng inong mi geupeugét bak rusok ureuëng agam. Óh dudoe geupulang lom keu ureuëng agam meulalui nikah, nyang meunikah droeneuh keu ureuëng agam. Neumeunikah ngon ureuëng, geucok pulang, neujok pulang droeneuh bak ureuëng agam. Jadi phon bak rusok ureuëng agam, geutarek jeuet keudroe, dudoe geupulang lom keu ureuëng agam. Watée ka geupulang keu ureuëng agam, hana lé droeneuh. Maté ma payah lakée idin bak lakoe nyoe bukon? Ma pané droeneuh lom. Hana lé. Nyang keujeuet mak dan sekalian khadam suami beugét. Teuma uroe nyoe pakriban neupeugah lom, HP bermain. Kan, kata indah meurumpok bak ureuëng laén. Na péng meubacut beungoh cit ngon tepak iboh lakoe beuda ka patah ureuëng. Nyoe jinoe, padahai dosa besar. Nyoe keu lakoe inoe pakai pakaian kan keu lakoe droe beungéh lôn peugah, nyoe mi ka tuha nanti ureuëng inong laén nyang muda-muda. Pakai pakaian kan keu lakoe droe. Uroe jih ban-ban meukawen nyoe gohlom na aneuk beutôi, po limong teupot, ka boh ceulak, ka boh beudak, ka boh li, ka lagak keudeh. Ban-ban meukawen. Ban ka na aneuk dua boh, ka mulai igoe labah ka dua oi teungoh. Bajée kutang ka puta taloe ka jeuet keudah panyöt. Rok-rok woe blang ka jeuet keu teureukab aneuk iték, ka keunong ie blang ka lhée buleuen hana rah-rah nyang geupaké sampai malam. Jadi mi meupeunyeuet pliek hana lé keunong bak ulée, karena pakon? Ie geuanggap seupele suami. Padahai ôk neuseugot mak meutuwah rhot ateueh tanoh, meunyoe keu lakoe droe neuseugot ôk nyan, istighfar kepada Allah. Bajée neusôk beulagak beuseunang lakoe, beudak neuboh beuseunang lakoe, peue nyang neubuet beuseunang lakoe. Nyan ban, teuma lakoe brok akai, brok pakriban. Ureuëng lakoe neuhadapi mi dengan suami neuhadapi dengan agama. Pakon lôn peugah meunan? Sabab nyan meunoe lôn peugah, watée lôn peugah ilôn ureuëng inong geupeugah beureusoh ureuëng agam kan. Di Kuala Simpang tu 82 peugah lé awak nyoe balu. Beungoh-beungoh, ye jek cit lôn. Jadi ureuëng agam kurong sôk ngon teukreh. Hana lôn peugah ilôn, tapi beuklam lôn peugah bak dakwah geupeugah beureusoh ureuëng agam ureuëng inong. Maka lôn tanyong peue kurong sôk ureuëng agam teukreh. Peugah ilôn kah leumo puntông na tom ka eu. Na peugah até itoh, itoh aneuk leumo nyan na puntông aneuk-aneuk lagée mai. Hana meunyoe puntông mai mantong aneuk hana puntông. Oh geupeugah lé Allah ureuëng nyan geupeukeubor soe ragam, keu rusok yah kah geutran keu ma keuh lôn peugah. Rusok Nabi Adam geupeugah Tuhan di Hawa, nyang yah keuh ngon ma keuh, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi." Yakhruj, ie nyang meucrét-crét nyan keuh jeuet keu ma keuh ngon keu yah keuh lôn peugah. Mai peugah lureueng gata that neujaweueb, pane gata meurok peurtanyaan. Jika meurok peurtanyaan, nyoe meu'ah lôn peugah. Almarhum di gampông lôn na adu nek Cut Ben keuh. Ka meuninggai ka trép. Trép that ka meubulong nyang ka meuninggai. Jadi geupo péng kriek 13 niet meulasah, ureuëng meulasah. Gobnyan asai uroe geujak u keudè geumé barang, barang ateueh bahô bunoe. Blueh hana geusok, bajée hana, ija krong brok péng peunoh lam keulandit. Geumé barang meunoe geusadia bak tiang listrik. Boh rambot, boh langsat geuba meunoe geupeugah. Trok boh u, dan lé ureuëng padum ya boh u saboh taloe, saboh rupiah teungoh dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh ngon gak dua boh taloe. Meunyoe jeuet kabloe barang lôn ateueh bahô kabloe. Meunyoe han jeuet kan ka mita bak ureuëng laén. Barang gobnyan 'oh geuba keudè han geupeuduek ateueh tanoh, teuka jak peucok pajak lé haria. Jak priek keureuci, kan kriet ureuëng ni. Di haria han jeuet priek keureuci, kan putéh putra haria barang hana jipeuduek ateueh, geupeuduek ateueh bahô. Nyang meulagoe geubloe hana geupo. Haria han jeuet priek keureuci, hana geupeuduek bak tanoh barang, ateueh bahô. Saboh uroe geupo péng kriek 13 neuk. Lôn teungoh seumayang meulasah. Aneuk miet meugrok-grok geuhôi. Jak keunoe. Cok péng nyan apo. Meunan ijak cok péng, geureugam laju bèk kacok ilèe kuhiem ilèe saboh. Geuhiem treuk, ijak iduek, igrok iduek, icok iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan peue deh. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarôt péng han geubi. Aneuk miet ka meuraheueng, ka teungi teugring-gring sabé-sabé aneuk miet. Lheueh seumayang, lôn treun lôn ibalai, lôn kheun peue nyan bunoe, peue-peue kah nyoe kuhiem jih jeuet, kiban hiem. Ijak iduek, igrok iduek, icok iduek, idong iduek, meunyoe ikheun cangguek, kuseup ma. Ma han jeuet jaweueb. Han jeuet, meunyoe jeuet ka kubi péng. Lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet, tapi kah hana kubi péng sabab ka rayeuk. Kah hana pih péng sayang aneuk miet meuraheueng. Abu Nuik beureukoh tong. Geujok plok, geujok lôn balot-balot. Lôn kheun ci Abu Nuik hiem keulayi. Geuhiem treuk, ijak iduek, igrok iduek, icok iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan peue deh balong. Nyan meunoe Abu Nuik, ijak iduek, igrok iduek, icok iduek, idong iduek, meunyoe kon cangguek, puji boleh bukai ma. Meukat-kat teukhém hana beungéh. Ya, bah meunyoe kon lagèe nyan tajaweueb, na ileumèe laén cit neujaweueb droe that, kiban cara jawaban. Nyang peureulèe peugah, cikok umpung bieng, umpung bieng kuweng peunyulok peureulèe peugah. Kiban rapai péh meunan daboh teutôp. Karena meudeh peureulèe, jaweueb meudeh. Maka keumbali lôn peugah keu ureueng inong bunoe, maka Allah geucok yah Muhammad geuboh nan Abdullah. Nyan Allah piléh yah Muhammad Abdullah. Adak meudeh kan geucok Abu Lahab mantong, kafé, Saidina Hamzah. Pakon boh meusti Abdullah? Nyoe uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Awak nyan ma geucok Aminah, i Fatimah Syam ureueng kaya malém lom. Pakon geutulak? Meusti geucok Aminah lé Allah Taala. Keupeue mak? Watèe maté droeneuh geujak u Teungku Imum geutalkin, hana geuhôi nan. Ya Amatullah geuhôi ureueng inong. Maté Teungku Kasem, hana geuhôi Muhammad Kasem bin Sulaiman, ya Abdullah geuhôi. Bak talkin manyét, ureueng agam Abdullah, ureueng inong Amatullah. Maka ma Nabi Aminah, yah Nabi Abdullah. Abdullah hamba Allah. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Droeneuh amanah nan nyang ka neuboh inoe hana pakék lé watèe maté. Watèe geuhôi amanah hana geuhôi Fatimah. Jadi amanah nyan, peue amanah? Amanah Allah, keupeurcayaan Allah bak droeneuh. Watèe lahé geutanyoe geubri ngon bidan gampông jameun, geubeugeurah, geupeusuci, geujok baya, geuazan. Geubeudôh bidan gampông, geugeusuek ulèe ma teuh. Mak teungoh hék bak lheueh lahé geutanyoe, geugeusuek bak ulèe geupeugah, "Sinyak lagak that, ganteng, gleh, putéh, lagak. Nyoe beugöt tapeulihara, amanah Allah, beugöt tajaga, nyoe amanah Allah, beumalém, 'oh maté beurôh lam syeuruga." Nyan kan amanah Allah geupeugah. Ureueng inong geupeucaya droe lé Allah, aneuk watèe lahé geujok bak droeneuh, droeneuh keupeurcayaan Allah. Maka geuboh nan amanah. Abdullah hamba Allah, amanah ureueng inong terpercaya. Meunyoe geujok ureueng inong, geujok aneuk lé Allah bak ureueng agam, aneuk han itée udép mak. Han udép aneuk meusaboh ngon ureueng agam. Ureueng agam hana galak keu aneuk, nyan meuneupatéh lôn. Meunyoe ureueng inong, meunyoe jiklik aneuk ganyang-ganyang geuklik, ka nyoe mak. Ureueng agam neuboh aneuk layon jak droeneuh u keudè, iklik i likot droeneuh, yok-yok dua gasoe. Ulhö bak lidah ngon teusét, kulét bak takue ngon teusét lidah. Hana galak ureueng agam keu aneuk. Watèe lôn peugah haba di Silam Pidie, tu kalau ureueng inong hana saban-saban nunggu, tapi ayah aneuk lôn kan galak keu aneuk, sayang keu aneuk. Pan tanda. Hai meunoe geujak meurantau ureueng nyoe u Banda Aceh. Trok Banda Aceh 3 buleuen trok Banda, teuingat keurueng aneuk, ban teubayang keurueng aneuk geuwoe ju. Oh, keurueng aneuk teuingat. Nyan dak ureueng agam na ipi lagèe nyan lôn peugah ilôn. Kon aneuk lakoe droe. Teubayang keurueng aneuk trok Banda Aceh. Woe ju hana lé keureuja. Nyan, lôn peugah, jaban meunoe lôn peugah mak. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh. Aneuk lhèe boh. Nyan aneuk nyan iteumeung rayeuk, iteumeung jak sikula, iteumeung sôk bajèe, iteumeung jak beuet. Maté droeneuh tinggai lakoe, tinggai aneuk lhèe boh. Lôn jamin peugöt surat lé lôn, aneuk nyan meuglang. Sabab meunoe lôn peugah, ureueng agam watèe maté peurumoh geulagèe kaméng ladôk putôh taloe. Nyan papeuet seupôt, ôk kalon ka lagèe aneuk amplam leumo lieh. Cok Honda Vario atau Honda Beat beudôh beurangkat. Pat na inong balèe meukat ranub, nyan keuh inan meusangkot keudroe. Poh 4 beungoh geuwoe teuka. Geutimang-timang aneuk cit peugah that. Nyan keuh jeuet ureueng Allah Maha Mengerti geujok aneuk bak droeneuh. Maka kullu mauludi yuladu alal fitrah, aneuk lahé beureuséh geuyue peutimang bak droeneuh. Droeneuh untuk masôk syeuruga, suami neukhadam deungon ilmu. Bèk salah. Ureueng agam uroe nyoe han saban ngon ureueng agam jameun. Allah uroe jih, uroe nyoe ka ibalek-balek buet Allah. Allah geubri uroe geuyue keureuja, malam geuyue istirahat. Ka nyoe, nyang keujeuet uroe jih meu-ue uroe. Keumeukoh uroe, peugöt honda uroe, koh ôk uroe. Karena pakon uroe keureuja malam istirahat. Jinoe ibalek, meu-ue malam, koh padé malam, peugöt honda malam, koh ôk malam. Oh nyan meujaga pih malam, hana jak sahoe lé malam, 24 jeuem idéh bak warong kupi. Poh 18, poh 4 beungoh geuwoe. Geuwoe, geuéh watèe uroe, padahai uroe geuyue keureuja lé Tuhan, hana keureuja lé uroe geuéh uroe. Malam geukeureuja. Ka poh 4, teupeu poh 4 beungoh geuwoe bak warong kupi. Ban geuwoe bak warong, bak kafe-kafe geuwoe poh 4, droeneuh ka meukuyen sagoe jih. Adak geupeutoe pih nafah-nafah ka khém, pane na lôn, bah meunan keudeh. Aneuk ka sagoe jih, droeneuh sagoe jih. Gobnyan geuéh teupeulak sagoe jih. Hana gak peurumeuen droeneuh ka jula malam, ka rab beungoh, bah meunan keudeh. Singoh beungoh leupah aneuk ijak bak sikula, barô geukeureuja atra malam. Nyan aneuk teuh, buet uroe geupeubuet malam, buet malam buet uroe keudroe, ka geubalek-balek teuh. Nyan ci, nyan meu'ah lôn peugah. Neuci hadapi suami watèe geuwoe poh 3 malam ngon peue? Ngon keukerasan, meutamah geutampa nyan. Hana peureulèe meutampa lé beugini nyan geutam geutampa. Ban neuklik-klik aju ngon bila bak takot teungoh malam, malèe goe-goe. Klik ju, klik ju. Tamah geupoh lom. Tapi pakriban cit mi, ngon ilmu neuhadapi, Allah geupeugah brôk tangkurak kreueh. Geuculok bantai u dalam. Bantai gapeue. Teungeut langsong kreueh ngon leumoh. Tapi meunyoe aneuk batèe taculok meutamah han teungeut, kreueh ngon kreueh. Jadi ureueng inong hadapi suami dengan ilmu agama. Mak dan ayah sekalian, solat tahajud klik lam musala, pasti geutanyong pakon, neupeugah keuluhan. Mudah-mudahan sadar. Nyoe ban cara. Suami khadam sebaik-baiknya supaya mendapat surga. Ureueng inong mudah tamong surga. Ka. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Bak hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak ureueng nyan, bak tanyoe teuh, sabab tanyoe uswah hasanah. Teuh tacok contoh. Geutanyoe geutuntun lé Allah beujeuet keu hamba Allah. Beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe mi dan lôn ka jeuet keu hamba Allah nyang terpercaya, nyoe disinoe dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Maka sering bicara lé geutanyoe taseumayang berjamaah, phala 27 derajat. Beutôi, ngon soe taseumayang ngon phala 27 berjamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan pakriban, nyang malem, nyang le hafai Quran, nyang paséh bacaan. Ka beutôi, nyan syarat ngon rukon ka sép ka jeuet keu teungku imum dong, ka sép syarat ngon rukon dong. Tapi beuna phala geutanyoe óh taseutôt gobnyan 27 derajat, kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian tanyoe hari-hari. Geuböh ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Teuma meunyoe sombong gohlom gadôh, ria gohlom iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, nyan pat phala 27, ci peugah that. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ummi bandum, Sabab geutanyong, "Mak, dengan apa kita masuk surga?" Kan dengan ibadat. Maka Allah geubri keuringanan keu geutanyoe, syeuruga geupeugöt keu geutanyoe. Ureuëng tamong syeuruga Tuhan lhée droe. Lhée droe nyang meudapat syafaat Nabi hana peuet. Soe-soe? Nyang peurtama, kon aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh aleh. Nyang keudua, muta'alliman, geujak meununtut geumeurasa tidak ada ilmu. Lôn ka treb lôn beuet teungku ka 20 thon. Meunyoe na ureuëng seumeubeuet laén lam 30 thon, payah jak keunan lom. Gohlom sép iéleumé geutanyoe, bék sombong. "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." I laôt keu Daud ôn kaya keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana habéh. Geutamah saboh laôt tuléh lom habéh lom. Seubanyak ilmu nyang na bak tanyoe mak, geubandeng ngon iéleumé Allah seutetes embun jatuh di teungoh laôt. Lahirlah di sinoe, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Wajéb tuntut sampai mati. Peurtama, na iéleumé tapeurunoe gob walau saboh aleh. Nyang keudua, muta'alliman meununtut, kareuna hana iéleumé, meununtut hana seumpat. Iéleumé pun hana, jalan peue geubri lé Allah, mak saboh treuk. Allah sayang keu geutanyoe, hana geukhianat manusia lé Allah. Bék peugah-peugah nyoe bala, jéh bala, hana bala lam donya. Nyang na nyang Allah bri bandum peulajaran. Meunyoe tapeugah geubri bala lam donya mi, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, uroe agam. Meunyoe geumeuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beunalée teubi bak u raya óh nan panyang. Nyan beunalée uroe agam, watée uroe akhirat geubri bala awak meuzina. Teuma meunyoe geujak pulang i donya bala nyan, óh na uroe ka hanjeuet ijak moto lé Medan. Ka bék meucaru-caru ngon barang uroe agam nyoe. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina geupeugah, "I Aceh hana, peue jeuet hana i Aceh, na peulisi syariat," geupeugah. Nyang idrop i Langsa ureuëng nyan jihuköm 12 thon, sampai malam nyoe sang gohlom lheueh. Soe nyang peulisi syariat tukang meusaneue inong gob. Nyang keujeuet inoe di Aceh rata sagoe ureuëng meuzina. Peujabat maken leupah maken mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat ka lé RP, makana RP kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeugah ada pisah ngon eungkôt nyan. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya óh nan panyang. Sigoe-goe tajak u Banda Aceh mak, ideh rumoh tahu keunoe bak jalan, sigoe uroe ka trok. Trok keunoe taseutôt lheueh trok neujak bang, keunoe jak u Banda, nyan peue? Nyan ka tanyan, "Oma, barang lé bang, droeneuh mantong jeuet." Ka ha mungken keubanyan tajak u Banda. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama iseum zat. Sinan meuhimpon jih asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihen bak iseum nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimun Tuhan Karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah. Nyang keujeuet hana bala lam donya, bék peugah-peugah bala. Aneuëk dara lôn raya pruet i luwa nikah. Geukheun lé ureuëng nyan bala anggô tem ngat jra geuh. Kon, aneuëk dara lôn raya pruet i luwa nikah, peulajaran untuk droeneuh, geupeurunoe droe lé Tuhan. Droeneuh pih na aneuëk dara, bék lagée aneuëk Teungku Kasem. Nyan, neujaga beugét bék raya pruet i luwa nikah. Teungku Kasem jeuet keu peulajaran pakriban, ka lheueh na saboh, bék saboh treuk lé nyan. Nyan, kan geupeurunoe lé Tuhan, mangklo nyoe hana meurunoe. Ka lheueh tapeugah salah gob uroe seupôt, asai ka teugob ka peureulée bèk. Nyan keu geutanyoe mandum peulajaran nyan. Ada kejadian sesuatu tarek kepada diri kan untuk ureuëng nyan. Takalon lam gampông ureuëng kaya kriet keu geutanyoe sinyan, tanyoe bèk kriet, teuh na harta bèk lagèe geuhnyan, al-bakhilu la yadkhulul jannah, ureuëng kriet hana tamong syeuruga. Tapeugah gak that akai ureuëng nyan begini begitu, murah that até, kan keu bèk tapeugah nyan. Itanyoe watèe kaya lagèe geuhnyan, jeuet tapakèk, jeuet tapeugah droe lagèe geuhnyan, meunan i peulajaran keu geutanyoe. Bèk gadôh seumaloe bak u gadôh peuleumah boh gob, boh droe samkeue uroe seupôt. Nyan ban ileumèe mi. Jadi lôn peugah bak droeneuh, jadi mak dan sekalian, kembali bunoe saboh treuk mustami'an. Kon aliman, muta'aliman dan mustami'an aneuk lôn, teungku, mendengar ilmu. Na geupeugah majlis taklim meunasah Pangwa, siminggu sigoe, sijeuem paleng geuseumeubeuet kon majlis taklim, leubeh lhèe dua bak tapi Samsung kabeh watèe. Tapi leubeh item duek bak warong kupi ureueng, itôb keudè-keudè, lagèe uroe Jumat. Uroe Jumat ureueng geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'," geuhôi lé Allah kan. Itôb keudè ureueng, iduek lam keudè kan lagèe buroe laréng. Boh dak meudeh, nyang geuhôi lé Allah, geuyue jak Jumat, watèe Jumat, jak bak Jumat, tôb keudè. Tinggalkan jual beli. Nyoe bak Jumat hana tajak, keudè hana tabuka, kan lagèe Cina gasien nyan. Cina gasien hai mi donya hana sibu, akhirat hana syeuruga. Jadi pahala pih hana, Sapeue pitan, tabuka keudè, dan lagu bumbon luwa neuk, karena donya ada hana akhirat. Nyoe tôp keudè-keudè duek lagèe burul haréng dalam. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, nyan mustami'an. Neujak u meulasah sijeuem sagai beuet. Nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe. Nyoe nyang lôn peugah bunoe keunan, saboh langkah neugrak i rumoh, mi dan ayah sekalian, 70 rakaat seumayang sunat geubri pahala lé Allah untuk neujak keunoe, teuma neukira langkah padub. Seolah-olah geutanyoe watèe maté ka bèrèh urusan. Maka jameun geupeurunoe geutanyoe malaikat 10 nyoe lôn pri beutaturi ulèe gata, beutafai bèk na kali, bèk na sunyi seulama-lama, phon Jibrail dua Mikail Izrail ban beukeunong, nyang ba wahyi nyang ba ujeuen keu lhèe geukheun nyang plueng nyawöng, na Israfil nyang keupeuet gobnyan nyang sangkai kala, watèe uroe ka kiamat geuyue leuga sigra-sigra. Malik Ridwan teuma nyang limong di gobnyan tawai syeuruga, Zabaniyah teuma nyang keunam di gobnyan tawai nuraka, Rakib Atid tujoh delapan di gobnyan tuléh buet hamba. Mi dan sekalian, Mungkar wan Nakir keu sikureueng. Geupeurunoe malaikat. Jadi watèe maté nyoe teuingat teuna malaikat tukang seueu. Nyoe inoe hana teuingat lé, geupike ka maté ka keuh hana urusan sapeue lé. Maka hana teuingat sapeue. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Hai mak, meunyoe geutanyoe malam nyoe neujak keunoe, nyan neujak bak majlis taklim sijeuem dalam sigoe minggu. Sigoe minggu sijeuem. Sibuleuen peuet goe minggu peuet jeuem neujak duek keunan neujak deungoe ilmu. Malam nyoe neujak keunoe siat bak lôn tuan, lôn nyang peugah haba, droeneuh nyang tukang deungoe. Meunyoe geutuléh lé Allah malam nyoe lé malaikat, atawa bak majlis taklim neujak, geutuléh geutanyoe dalam keulompok peungajian lé Allah, lé malaikat, geutuléh lôn Teungku Kasem droeneuh geutuléh lam keulompok peungajian lé malaikat. Maté neuh lusa. Lusa raya maté neuh. Neujak bak neuheun, itak geulanteue, itipak lé moto, meuninggai. Nyoe mi, meunyoe na geutuléh lé Allah, lé malaikat, droeneuh ngon lôn dalam keulompok peungajian. Nyoe mi dan ayah, demi Allah lôn, droeneuh ngon lôn maté di jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe di ateueh jalan nyan maté, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi neuibadat, kareuna teungoh neumeurunoe. Tapi pakon beu ureuëng ci peugah that? Meuharab orang laén watée maté. Sabab hana geupike maté ka béreh urusan hana lé. Padahai meunyoe taingat keu maté mi, keu kiamat mandum ureuëng teuingat. Di prang Palestina lé Israel nyan tanda keuneuk kiamat. Tsunami barosa nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Ka pulan tanda keuneuk kiamat, ka pulen tanda keuneuk kiamat. Keu kiamat teuingat keuh. Nyang maté singoh meulimong hana teuingat. Neucil peugah that mi, soe bagaih kiamat ngon maté, ci peugah. Bagaih maté, tapi peue jeuet keu kiamat tapeugah keu maté hana teuingat, ci peugah that. Teuma kon tok bangai that tanyoe. Kiamat bék jipike lé droeneuh. Pasti teujadi. Meunoe bangon tameuiman, wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah azeub kubu si kafé, ureuëng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen jideungoe pi gurana, bintang meuhamô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkai kala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard. Setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa surah wal suri, geupeugah saboh surne, ihda asyrata dairatan. Siblaih boh bundrang, geujok bak malaikat, geuyue kiamat. Watée kiamat, gunong dan geurata bandum ngon tanoh. Geutanyoe maté teusingoh, nyoe nyang ka trok keunoe na nyang maté lam minggu nyoe paki. Peue persiapan ci peugah. Meunyoe uroe raya lhée buleuen treuk, uroe nyoe ka siap bajée barô. Nyang maté teuh kiban, peue ka. Peue hana seueu malaikat bak nyoe peue. Peue geupeungeut nyoe lé Nabi, ci peugah that. Tapi karena geutanyoe mi selalu digoda oleh nafsu. Hana teuingat teusapeue mi. Nyang keujeuet lôn peugah, meunyoe na majlis taklim lam gampông, paleng ringan Allah bri jalan keu geutanyoe untuk menuju syurga. Hana gabuk dengan hal yang lain. Menuntut, pigi 1 jam di sampéng nyang beribadat. Karena pakon? Meunyoe tabeuduek tabeuntuk majlis taklim lam gampông, na lahé ukhuwah Islamiyah. Droeneuh ngon lôn jeuet keu syedara. Nyoe tadeungoe ureuëng peugah kan? Ureuëng Islam ibarat teuboh nyang saboh. Ureuëng Islam, na Islam ibarat teuboh nyang saboh. Kiban meukeusud teuboh nyang saboh? Na ilmu lhée boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah haleue, mubah, meukruh, sah, bateue, nyoe fiqah. Tauhid Tuhan. Ilmu tasawuf, meunyoe ureuëng ka trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru mendapat Islam teuboh nyang saboh. Bak tasawuf, bak nabi na rasul. Rasul na sulét na? Na sulét rasul? Hana. Hana jeuet meujaweueb takot kon. Hana sulét rasul. Lam diri manusia na rasa. Rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa babah. Ijok péng 10 juta, jieb i laôt saboh tima. Soe nyang tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue nyoe awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh watèe neujieb ié laôt item kheun tabeue. Meunyoe meunan bak Nabi na Rasul hana dusta. Bak geutanyoe manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watèe trok bak èlmèe tasawuf, nyoe sinoe barô bangkét rasa. Ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé mak rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh Pangwa pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh ban ka saban rasa, ka bangkét rasa. Isinan barô lahé, al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mak, sakét lôn. Lôn khianat mak, meukhianat lôn. Lôn caci mak, meucaci lôn. Lôn peungeuet droeneuh, meupeungeuet lôn. Sabab droeneuh lôn ibarat tuboh saboh. Nyoe barô-barô geukheun al-Islamu kal jasadin wahid. Nyan peugah-peugah teumantong keudroe teuh. Peulagak-lagak bahasa teuh ka. Asai ka gak bahasa ka jeuet. Neupeugah haba baroesa idéh lôn nibong ikheun lé awak nyoe. 30 thon hana kudeungoe dakwah droeneuh Teungku. Nyoe barô kudeungoe lom. Itu awak laén, nyan awak awai pih. Lôn awak awai. Kupeugah lôn keunoe kajak ilèe. Bèk kapeugah-peugah awak awai. Awak awai nyan awak lahé sigoe ngon Iblih nyan kupeugah lôn. Hai Nabi Adam ngon Iblih ka awai Iblih, dudoe Nabi Adam nyan jipeugah lôn awak awai, kan sigoe ngon Iblih lahé lôn peue kaya am nyan kupeugah lôn. Ija haba lagak ka jeuet nyan Teungku. Pike mangat haba nyan. Tajak seupôt teuh, tamat aneuk bak jaroe teuh tajak seupôt, ikheun lé awak nyoe. Sinyak geutanyoe nyan Teungku nyoe takheun. Meutapike dan sinyak geutanyoe nyoe takheun. Hana teuingat meunyoe takheun nyoe sinyak geutanyoe, berarti dua-dua tapeugah nama nyan saboh jih. Peugah tapeugah kon, bahasa bèk meunan ni, bèk indah bahasa. Keupeue bahasa gèt meunyoe buet hana gèt? Nyang keujeuet mak lôn peugah baroe na, meunyoe meunan keumbali keupada bunoe, uswah hasanah bak Nabi Muhammad, nyang peurtama geutanyoe geutuntut beujeuet keu hamba Allah. Jadi ibadat beuna, majlis taklim beuna. Nyoe ikot, mudah-mudahan talakèe bak Allah, beumaté teuh lam syeuruga Allah. Nyan, aneuk meunan cit, aneuk jaga lôn peugah bunoe, bèk neupeuleueh-peuleueh aneuk nyan neugaya gabot. Ilôn aneuk ka ramè, bak ilôn hana lé aneuk saboh teuk tinggai baroesa meunoe. Aneuk lôn baroesa ibeuet bak Nurul Ulum di Peureulak. Tamat Nurul Ulum kai beurangkat, keuneuk beurangkat u Mesir. Lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir ka siap-siap. Rupanya keunong corona, trok corona. Gara-gara corona bubar, hana jadeh. Jadi bah hana jadeh, sithon keumudian ibuka peundaftaran teuntra di Banda Aceh. Icok dari santri, itamong teuntra ka lewat. Om balong ka lewat, keupeue ka tamong teuntra lôn bah. Hom yah ka lôn teh-teh ka lewat ipeugah jih. Nyan bèk kapoh-poh gob nyan peugah ilôn. Daya ilôn troe ipoh lé awak nyan uroe jih. Kiban tapeugah meunan nyan. Makanya, bèk kapoh-poh gob nyan lôn peugah. Sabab awak manusia ngon malaikat, ayo manusia, dia malaikat geutanyoe ilèe, "Man rabbuka?" Hanjeuet laju geupoh lagèe nyoe. Di awak nyan ka itroe ilèe kamu mang, barô tanyong ho tunong apa. Pane tatuho kamu mang tu. Lôn peugah bèk kapoh-poh gob nyan lôn peugah. Jadi mudah-mudahan lôn meudoa bak Allah nyang keu saboh teuk tagai teungoh. Nyan bak lôn didik leupah hék mi. Pakriban han hék, tinggai Sungai Raya. Aneuk miet reutak jih ilét ipiep lé meucak kaméng. Sabu-sabu leubeh. Peue ipeugah istilah 008 lé, 008. Aneuk miet ubeut-ubeut nyan ka jiteupeue jak bak uroe peukan, jak cok luweue-luweue kolor gob keu bak uroe peukan. Jadi ilôn kiban lôn jaga jih karena tinggai lam keudè. Lôn bloe PS1, PS2. Ha, PS1 lôn bloe. Jadi ngon jih jak maén keunan, ibayeue péng 1000. Lôn watèe lôn woe lôn, lôn boh Indomie dua boh kotak, lôn tagun bak mak, ilôn yue bagi keu awak nyan. Meurumpok lôn i luwa lôn jok péng 1000 leubeh sapo. Terima kasih, Wa, terima kasih, Pak Wa. Nyang aneuk lôn hana lôn peuleueh u luwa. Meunyoe hana tapeugah meunan, aneuk tanyoe bekok lé jih lé awak nyan teungoh. Tapi kayém tabi eumpeuen ka hana teungoh bekok lé. Nyan. Jadi sampai lheueh tamat SM, tamat SMK, rhot bak Nurul Ulum. Hana bebas ngon ata nyan, ngon awak nyan. Nyan ban cara lôn jaga. Hék uroe nyoe mi. Tajok aneuk bak agama, bak pesantren. Iwoe u gampông, bergaul ngon awak nyoe. Ka keulheueh keu awak nyoe aju. Pergaulan ngon pendidikan leubeh hayeue pergaulan, bèk salah. Nyang keujeuet jaga aneuk, aneuk nyoe peureulèe generasi neujaga mawas diri ngon aneuk miet. Watèe rayeuk aneuk peureulèe keu gob, kon keu gob, keu droe teuh peureulèe. Bèk ilèe tapeugah keu gob, ilèe keu droe teuh. Watèe maté teuh. Inoe watèe maté ma, ya siram bungong ateueh kubu. Ka trok atra Medan. Ya, bungong ya, tuot bungong ya plè ateueh kubu mai. Ka atra Medan, ngon tanyong ilôn keupeue ka jak plè kubu nyan. Bungong, hai tanda kasih sayang. Beutôi. Tanyoe tameucewek ngon aneuk dara tamé bungong, itu tanda kasih sayang. Keuma teuh jak plè bungong watèe nyan, nyan kon sayang, peue sayang mé? Nyang tasiam ié-ié nyan peue ngon leupie, meunyoe peureulèe keu leupie, pasoe seulang, udép meusén ateueh aju. Siteungoh jeuem sikang kubu. Jadi hana muphom lé jinoe manusia. Mi dan kasih sayang keu ma teuh, doa tapeusampoe, buet teubeugöt watèe ma teuh ka maté. Bèk tapeubuet peue nyang galak, ka seksa ma teuh geuseumeukét lé malaikat. Ka meunan mi, nyang keujeuet mi dan sekalian geupeugah, balah guna nang bah. Beutabeungkah ngon lom ngon kaya hana geuéh, uroe malam batai sang teungeut hana. Bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakée doa, jieb aulia geumeunajat. Meuheuet ubat lakée peunawa, ayah geujak mita raseuki gét bak gaji buet peue nyang na. Tinggai gata deungon